Oh, hallelujah. Lama kura mas. Siamah Cingnu, Jesu min tawh muak ni le guai. Good morning. Thunget nuam i sa tak hia? Thu ngen i cih ciangin ah, mate Pasian tawh holim in ah, i lunggulhte i sungkhiatna hi in ah, thunget cih pen i nuntakna sungah a manpha mahmah hi. Tua ahih manin ah thungetna sungah om, thungetna a gahte Topa in ah mimal kim musak ngiat ta hen. I vei i takate zong tun hong tung thak zong om in ah, hong tung panpan zong om in ah, a tungsa zong om in ah, mate. Good morning kici limlim ni maw. Good morning kici ni ei, i vei a takate. Inn khawngah good morning ci ding pen haksa e maw. Ahi zongah biakinn ah good morning ci in ah, mate, kinoset zel ding hi hang. Kawlgam panin ah siate zong, siate nih mate, hong kihel thei manin ah lungdam mahmah hang. Timote nihna a lian 2 pan a neu 14 pan. Timote nihna a lian 2 a neu 14 pan 26na. Tuni in ah a kikup khop ding Pasian kammal hi. I vekpi in ah simkhawm ni maw. Timote nihna a lian 2 a neu 14 panin ah 26. I muah le simkhawm ni ei leh, a kipakta nasempa, na mite thu kinialin a kitolh loh nadingin Pasian mai-ah thupi takin na hilh khawl in. Tua bang thu kinialna in a za mite phattuamna ngahsak loin a siasak bek ahi hi. Pasian thuman a mantakin hilh in, na nasepna ah maizumna na thuak loh nadingin, takna na ngah theih nadingin na siam tawpin hanciam in. Pasian tawh mite a kigamlasak semsem thei thu kina lo, a haihuai thu kikup thuselnate na pelh in. Mite siasak a, tua banga thugente lakah Hymenaeus le Philetus a kihel uh hi. Thuman lampi panin amaute pialkhin uh a, thawhkikna thu pen a beisa thu hi ta hi, ci-in thu um mi pawlkhat lungmangsak uh hi. Ahi zongin Pasian in a phutsa sutpi kilok zo ngei lo ding hi. Tua sutpi tungah Topa in ama mi kua teng hiam cih thei hi, cihna le Topa tungah a ci peuhmah in mawhna sukha lo ding hi, cihna kigelh hi. Inn lian khat peuhpeuh sungah um le beel a nam tuamtuam a om hi. Pawlkhatte ngun tawh kibawl a, pawlkhatte kham tawh kibawl a, pawlkhatte sing tawh, pawlkhatte tungman tawh kibawl hi. Pawlkhatte a thupi diaka zat ding, pawlkhatte nisimin a mawkmawka zat ding ahi hi. Mi khatpeuh a hoih lo na khempeuh panin kikemin a siangtho takin a om nak leh na hoih namkim a sem dingin a Topa tungah ki-ap in. Topa a thupi diakte ah amah kizang ding hi. Tua ahih manin khangno lunggulhna hoih lote pel inla, pi tawh Topa tungah huhna a ngen mite tawh thuman thutak, upna, itna, kilemna na neih theih nadingun hanciam khawm un. Thu kihaiselna, theih lohpi-a thu kinialnate na pelh in. Tua bangte a dotna piangsak lamtak na theihsa ahi hi. Topa na a sem mite kitot a hatte hi lo dinga, mi khempeuh tungah lungsim nemin, thugen siamin, thuakzawhna nei-in, thunem tawh a langte hoih lohna a puah thei hi ding hi. Tua siksak thei dinga, thuman thutak hong thei-in, dawimangpa in ama deihna bangin a gamta dingin a mat khit hangin, ama thang panin amaute suakta kha thei ding uh hi. Amen. Thangah huaisa ing maw, Timothy. Hih Timothy i sim ciangin ah, kuate tungah, kuate a diakdiakin ah a hopih hiam cih leh, ama nasemte, mate, Pasian nasemte, Timothy zong pen Pasian nasem khat hi in ah, a siapa hi Paul in ah, mate, a pa lah hi, a siapa lah hi in ah, Paul in ah kha sungah a tapa ahi, mate, Timothy tungah a laikhakna hi in ah, i theihsa mah bangin ah hih laikhak pen Paul in ah thong sungah om laitakin ah, Timothy tungah a gelh hi in ah, a kipatna zong pen, mate, a thulu mahmah bang ci hiam cih leh, a kipakta nasempa ci maw. I hun zong tam om nawn lo hi ciangin ah, pai samsam ni in ah. A kipakta nasempa, kuate pen kipakta, Pasian in ah kuate pen a kipakta nasemte ci hiam cih pen maw, kikumsuk ding hi hang. 14na i sim ciangin ah, bang kimu pah hiam cih leh, thu tawh kisai in ah, mate, kinialna panin ah kitotna piang. Tua bangin ah kitotnate pen ci maw, a zate adingin ah phattuamna om loh lam pen limtakin ah kigelh. Hih in ah bang hong phawksak hiam cih leh, i kam panin ah a pusuak kammalte pen a thupi mahmahna, lei tawh kisai in ah, mate, Paunak khawngah zong i sim ciangin ah, i kammalte pen, i kampaute pen hoihtaka i pau ding ahi zongin ah, Pasian thu tawh kituaka i pau theih ding ahi zongin ah, tampi kigelh in ah, James a lian 3 a neu 5na pan 6na sungah zong bang ci hiam cih leh, i lei pen a thupi mahmahna maw. Lei pen pumpi na sung panin a neu mahmah khat hi napi-in thusia lianpipi piangsak zo hi ci maw. I pumpi i et ciangin ah, i lei pen a neu mahmah hi napi-in ah, i lei in ah bang piangsak hiam cih leh thusia lianpipi piangsak hi ci. Gam khempeuh zong mei-ek neu cik khat panin kangtum thei hi. Tua mah bangin ah i lei zong pen maw, tua mei tawh kibang hi ci. I pumpi na sung panin a neuno khat hi napi-in ah, i pumpi buppi kisiasak thei hi ci hi. Tua ahih manin ah, i kamzatte, mate, i kam sung panin a pusuak i kammalte pen limtakin ah i kidop ding hi in ah, hih lai munah Paul in ah kuate tungah, Paul in ah Timothy tungah a thuhilhna sungah bang ci hiam cih leh, na mite ci maw, a patna, na mite. Na mite cih ciangin ah Pasian thu um lote a genna hi lo in ah, Pasian thu umsa mite maw, Pasian sungah a kidiah khinsa mite tungah a gen ding, a hilh ding thu hi in ah, Kawl lai khawng ahi zongin ah, Mang lai khawng ah zong bang ci hiam cih leh, remind ci maw, hih lai munah pen hilhkhawl in ci in ah, remind ci ngiat e. A tihpei nu sawba ci ciangah pen, tua bangah i kammal hoih lote, mate, thu kinialnate pen khatvei ciangah Pasian thu um napi in ah, mate, i leitungah om lai ahih manin ah i zati seih, i leitung lungsimte in ah khatvei ciangin ah hong zo thei in ah, Pasian thu um napi in ah ahi zongin ah, tua i sung panin ah kammal hoih lote ahi zongin ah, mi tawh kitotnate ahi zongin ah, thu kinialna, thupi lopi in ah, mate, kigualzo nuam in ah, thu khawng kinial tantan cih khawng, mate, tuate khawng piangsak thei. Tua ahih manin ah, ei thu um mi sung pan, ei thu um mite mahmah in zong, mate, hih bangin ah thu kinialnate pen limtakin ah a pian loh, thu kinialnate om loh nangin ah a kidop siam ding, tuni-in ah a thakin ah a kiphawksak nuam hi hang. Pasian mai-ah thupi takin, mate, i ngaihsut ding. Hih lai munah zong Pasian mai-ah thupi takin na hilhkhawl in ci maw. Ciangin ah thu kinialna a za mite in ah phattuamna ngah lo hi ci. Tua bangin ah thu kinialnate pen Pasian thuman ahi lo, mate, Pasian thu tawh a kisai lo thu khempeuh pen hoih lo ahih manin ah, tuate in ah kitotna piangsak thei ahih manin ah, tuate panin ah i kidop siam ding, phattuamna a ngah kammalte bek i zat ding, thu kinialnate pen i zat loh ding maw. Tua pen, tua bangin ah thu kinialnate in ah phattuamna ngahsak lo, tua bek hi lo in ah, ei mimal nuntakna mahmah zong hong siasak thei hi ci hi. Tua ahih manin ah i kammal zette pen i kidop ding, thu i kinialnial lo ding mate. Jesu mahmah in zong a nuntakna sungah thuak ding a kisamte pau vet lo in ah mate, na thuak ngiungiau ahih manin ah ei zong Pasian thu um, Pasian tate, Pasian sungah a nuamsiate, Pasian phatna sungah a suaktasate in ah hih lai munah zong hih bangin ah thu kinialnate a om loh nangin ah mate, i hanciam ding tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Hi in ah i lei pen i kepsiam ngiat ding. Hih lai mun bek ah hi lo, hih 14 bang, 14 khit ciangin ah koi lai munah zong kigelh lai hiam cih leh, 16na zong mate, hih lei tawh kisai in ah, thu tawh kisai in ah bang gen lai hiam cih leh, Pasian thuman ahi lo thute maw, Pasian thuman ahi lo thute, bang kigen lai hiam cih leh, Pasian tawh mite kigamlasak semsem thei thugina lo ci. Pasian kammal mahmah in zong gen mate, thugina lote, thu kinialnate pen eite in ah i zat loh ding. Thugina lote pen Pasian tawh a kigamlasak thei thugina lo, a haihuai thu kikupnate, thu kiselnate na pelh in ci. Tuate panin ah mate, i kihepkhiat ngiat ding. Gentehna bang hi leh, ei nupite bang kigenteh mahmah hi maw. Nupi nih le thum om le pen thu pen kikumkum e, kikumkum, kikumkum in ah, a tawpna ah i lawmpa thute khong na hi thei a maw. Mi khong gensiasia, gensiasia in ah, gensia ding om na lo ciang innkuanpihte khong kigensia thei cih dan khong e maw. Hi in ah, tua bangin ah thugina lo mate, Pasian thu tawh a kituak lo thute pen en i pelh theih ding. Thugina lo, a haihuai thu kikupnate, Pasian thu i upna mahmah ah zong mate, i upna hong kiamsak thei thute zong pen, thute ah zong pen i kidiah loh ding maw. I upna khong kiamsak thei, i upna khong hong neusak thei thute ah zong pen mate, eite in ah i kihel loh ding, i pelh ding, tuni ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Thugina lo, Pasian tawh a kigamlasak thei, a haihuai thu kikupna, kiselnate panin ah pelh ngiat ding ci hi. Tua sungah kidiah lo ding maw. Ciangin ah hih Pasian thu tawh kisai lo thute en suak vet ni in ah, 17 pan 18 ah zong kigen e maw. Tampi munah kigen, hih tawh kisai in ah mate, siaman lo pawlkhat om ahih manin ah ci maw, hih lai munah. Tua siaman lote in ah mate, hih bangin ah thu, Pasian thuman thutak tawh a kituak lo thute pen, thute pen gen ahih manin ah tuate in ah mate, mite siasak thei, tuate in ah mite lampialsak thei, mite thunialna piangsak thei hi ci-in ah a gelhna tungtawn in ah 17 le 18na zong bang ci hiam cih leh, tua bangin amaute thugennate in mite siasak a, tua banga thugente lakah Hymenaeus le Philetus a kihel uh hi. Thuman lampi panin amaute pial khin uh a, thawhkikna thu pen a beisa thu hi ta hi ci-in thu um mi pawlkhat lungmangsak uh hi ci. Thuman thutak ahi lo thute mate. Nin ciangin ah thuman thutak bang hiam cih pen en ni in ah, hih bangin ah upna a pialsak thei siaman lote tawh i kikholh khak leh pen a lulu, a lulu ni in ci mate. Ei zong pen i kikholhpihte pen kisun e maw. I ngei ah bang hi leh lawmhoih i neih a leh i lawmhoihte tungtawn a ei zong kihoih pah. A kikhawm nuamte lawmhoih pen, i lawmte pen a kikhawm nuam lawmte khong nei leng pen ei zong kikhawm nuam pah cih dan e maw. Siaman lote nung khong i zuih khak a leh pen tua siaman lote ei mate hong hilhna tungtawn a ei hong siasak thei hi ci. Ciangin ah thuman lampi panin ah hong pialkhiasak thei, hong pialkhiasak thei mate. Palemte pau tawh hel khai ngei. Thuman lampi panin ah hong pialkhiasak thei maw. Ciangin ah tuate in ah bangci up lai uh hiam cih leh, thawhkikna pen a beisa hi ta hi, thawhkikna om nawn lo hi ci-in ah mate, hih lai munah gentehna mi nih kigen in ah, thawhkikna tawh kisai in ah zong pen mate limtakin ah kigen in ah, tuate nung zong pen i zuih loh ding maw. Ciangin ah tua bangin ah Pasian thu upna panin ah hong pialsak mite in ah pen ci maw, lung hong mangsak thei. I upna neu mite bang hi leh mate, tua bangin ah kihilhna man lote siate nung khong a zuih khak a leh pen a lung uh mang in ah, a upna a neu mahmah a neih sunsun pen zong na mang thei a. Tua dan hi in ah i nuntakna sungah thuman thutak pen bang hiam ci-in ah kantel in ah mate, hih bangin ah thu thuhai kisel, thu kiselnate, thu gina lote, mate, upna pan a hong pialsak thei thute pen i pelh theih ding tuni-in ah nambat khatna ah kigen nuam hi hang. Nambat li ciang buai ngei maw? Tua pen nambat khatna hi-in ah, tua ahih manin ah i nuntakna sungah i lei pen mate i kepsiam ding, i kammalte pen. Hih pen dena ka gensa mah bangin ah thu um lo mite sungah a kigen hi lo-in ah thu umsa mite sung mahmah ah zong mate i nuntakna sungah khatvei ciangin ah ei le ei pen i kikepsiam loh ciangin ah hih bangin ah thu um lo mite bangin ah mate thu kinialnate ahi zongin ah kitotnate i sungah om thei ahih manin ah tuate i kidop mahmah ding. Tuni-in ah nambat khatna ah tua bangin ah tha kipia nuam hi hang. Ciangin ah nambat nihna ah 15na mate, Pasian thuman a mantakin hilhin na nasepna ah maizumna na thuak loh nadingin Pasian pahtakna na ngah theih nadingin na siamtawpin hanciam in ci. Nambat nihna ah maw, a kipakta nasempa i a nuntakna sungah a kisam pen bang hiam cih leh nambat nihna ah thuman thutak hilh ding ci. Dinin ah ka gensa mah bangin ah mate sia pawlkhatte in ah lampialsak maw, Pasian thu um pawlkhatte, upna neu mite pen lampialsak. Bang hang hiam cih leh amau mahmah in zong thuman thutak thei lo ahih manin ah a nungzuite pen lampialsak hi. Tua ahih manin ah nambat nihna ah ei i nuntakna sungah mate Paul in Timothy tungah a laikhak mah bangin ah thuman a mantakin hilh in ci maw, thuman pen i theih ding i nuntakna a kisam ahi hi. Sawltak a lian 1na sungah mate, keima teci na hi un ci-in ah Jesu in ah hong vaikhak. Tua teci i suak theih nangin ah eite in ah tua thuman thutak i theih kul a, thuman thutak bang hiam ci-in ah i kantel kul hi. Thuman thutak i theih nak ah, thuman thutak i theih khit ciang bekin ah mate thu i hilh ding, Topa in ah eite hong deih hi ci maw. Thuman thutak hi a neu 1na sungah zong kimu maw. Thuman thutak a cih ciangin ah a neu 1na, a lian 1na a neu 8 maw. Tua ahih manin i Topa thugenna ding thu ahi a, nomau thu hangin, ahi lo, kholpak aw, a lian 2na hi zaw. Lungdamna thu ka hilhna sungah ka gen mah bangin David suan sihna panin a kithosak Jesu Khrist na na phawk in ci. Sihna panin ah a kithokiksak Jesu Khrist i phawkna in ah thuman thutak theihna ahi hi. Amen. Ciangin ah bang ci lai hiam cih leh 11na zong, tua ahih manin amah tawh i sihkhawm leh amah tawh i nungta khawm ding hi. Eite in gimna i thuak paisuak zawh leh amah tawh i ukkhawm ding hi. Amah i nial leh amah in zong eite hong nial ding hi ci hi. Amen. Jesu Khrist in ah eite a dingin ah hong sepsaknate ahi zongin ah, eite tang dingin ah si in ah, eite tang dingin ah mawhnate hong phelkhiatsak khit ciangin ah mate thawhkikna, a ni thum ni-in ah thokik hi ci-in ah mate Jesu Khrist i hong upkhiat hong tankhiatna thu pen teltakin ah thei a, tua bangin ah i hilh zawh leh pen tua pen thuman thutak ahih manin ah, tua bangin ah thuman thutak mite tungah i hilh zawh ding pen i nuntakna sungah a kisam ahi hi. Ei nuntakna mahmah ah zong tua thuman thutak thei a mate, tua thuman thutak pen mite tungah i hopsawn ding. Ciangin ah bang ci lai hiam cih leh, na nasepna ah maizumna na thuak loh nading Pasian pahtakna na ngah nadingin ah na siamtawpin hanciam in ci. Ei tapidawte pen mate gupkhiatna thu i ngah khit ciang, i san khit ciang, Jesu Honpa i san khit ciang pen hih bangin ah ki-om mawkmawk thei lo e maw. I sep ding, i zuih ding pawlkhat Pasian in ah eite a dingin ah hong pia hi. Pawlkhatte in ah, um ziau ning, up ciang bek tawh a khawl pawlkhatte om. Up ciang bek tawh i khawl a leh tua in pen i kha nuntakna sungah hong picingsak lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah mate tua Pasian thu i upna, i up khit ciangin ah i hanciam ding, i theih ding thu pawlkhat hong pia hi. Hih lai munah zong na siamtawpin hanciam in ci maw. Timothy zong pen Pasian thuhilhna ah pen a maizum loh nadingin ah mate na siamtawpin hanciam in ci hi. Ei zong i nuntakna sungah Pasian thu tawh kisai in ah mate, Pasian na i sepna sungah, Pasian ading, Pasian min tawh i kalsuannate sungah i siamtawpin ah i hanciam ding Topa in ah eite hong deih ahi hi. Hi in ah bang om lai hiam cih leh, I siam tua pen hanciam ding. Ciangin ah 22na sungah zong bang ci hiam cih leh, thuman thutak, upna, itna, kilemna na neih nading hanciam in ci. Thuman thutak, upna zong kisam, itna zong kisam. Tuate pen i neih nading hanciam ngiat ding ci hi. Amen. Mite i zawh nading hanciam ding. I thunget zawh nading zong hanciam ding kisam hi. Amen. I lungsim sungah hong suak ciang bekah i thunget ding hi lo a, i hanciam ding, itna i neih ding. Ciangin ah bang ci lai hiam cih leh, i pelh ding zong khat hong pia. Na khangno lunggulhna hoih lote pel in ci maw. Lunggulhna hoih lote zong i pelh ding Topa in ah hong deih ahi hi. Pasian thu um lote bangin ah i kalsuan ding Topa in ah hong deih lo a, mate. Pasian sungah i nuntak khit ciangin ah, hih bangin ah i lungsim sungah lunggulhna hoih lote zong pen i pelh ding Topa in ah hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian i a pahtak nasep hoih i hih theih nangin ah, nambat nihna ah thuman thutak hilh ding, ciangin ah hanciam ding, pelh ding kisapte pel ngiat ding ci hi. Amen. Ciangin ah nambat thumna ah bang kikum khawm lai ding hiam cih leh, Pasian i zat kuate pen Pasian in ah zang hiam cih leh, 20na pan i sim ciangin ah kimu maw, um le beel a nam tuamtuamte tawh kigenteh in ah, tua sung panin ah Pasian in ah kuate zang sese hiam cih leh, hoih lohna panin ah a kikem mite ci. A hoih kuamah om lo e maw? Ahi zongin ah kikem thei cihna hi ve. Tua ahih manin ah eite zong leitung nate in ah hong zawh ciangin ah, leitung hoih lohnate in ah hong zawh ciangin ah, tuate sung panin ah i kikep siam ding. Ciangin ah siangtho takin a om nak leh, amen. Hoih lohnate panin ah kikem ding, siangtho takin ah om ding. Ciangin ah Topa tungah ki-ap ding ci hi. Amen. Tua bangin ah i ki-ap nak leh Topa in ah i nuntakna hong zang thei hi ci hi. Pasian in ah kuate zang hiam cih leh, hoih lohna panin ah a kikem mite, siangtho takin ah a om mite, ciangin ah Pasian tungah kiphal takin ah a ki-ap mite Topa in ah zang hi ci hi. Amen. Nambat lina a tawpna ah, Pasian in nasemte i lungsim puakzia ding le a sepzia dingte uh maw? Tua kikum khawm lai ding hi hang. Tua pen 25 pan 26 a tawpna maw? Kigelh in ah, Pasian nasem cih ciangin ah hih lai mun ah mate, ko pastor teng bek hi lo in ah, Pasian min tawh mate, thungen a a kalsuan mite ahi zongin ah, teci panna a nei mite ahi zongin ah, Pasian thu lungdamna thu tangko mite ahi zongin ah mate, Pasian min tawh i kalsuanna khempeuh ah a om mite adingin ah a kisam thute tuni in ah kigen nuam hi hang. Tuate pen Pasian nasemte kici ahih manin ah, Pasian adingin ah na kalsuan nak leh nang pen Pasian nasem na hi hi. Tuate i lungsim puakzia ding pen bang teng hiam cih leh, kitot hat lo ding ci e maw? Kitot hat lo ding. Keimah gen hi lo ai maw, Lai Siangtho sungah kigen maw? Kitot hat lo ding, ciangin ah mi khempeuh tungah lungsim nem ding ci. Eite tungah a hoih mite tung bekah lungsim nem ding ci lo. Mi khempeuh tungah, a hoihte ahi zongin ah, a hoih lote ahi zongin ah, ei hong gensiate i theihpipi mah in ah lungsim nem takin ah i hopih ding, i kikholhpih ding Topa in ah eite hong deih ahi hi. Mi khempeuh tungah lungsim nem ding. Thungen a a vakvakte ahi zongin ah mate, Pasian thu lungdamna tangko mite ahi zongin ah, Pasian nasem mi khempeuh in ah lungsim nem i neih ding. Ciangin ah thuakzawhna nei ding ci. Thuak ding kisam. Khatveivei ciangin kithuak nuam lo e maw, haksatna khawng pen kithuak nuam lo, kosiatna khawng pen kithuak nuam lo. Ahi zongin ah hih lai mun ah Pasian nasem dingte in ah bang ci hiam cih leh, thuakzawhna nei ding ci hi. Amen. Jesu mahmah in zong mate, eite tang dingin ah hong thuaksak ahih manin ah, eite adingin ah hong thuaksak khin ahih manin ah, amah nungzui eite in zong mate, amah zah in ah i thuak loh hangin ah leitungah om lai ahih manin ah i thuak ding pawlkhat hong om ding hi. Tuate pen i thuak ding, thuakzawhna i neih ding. Ciangin ah thunem tawh a langte hoih lohna puah ding ci. Thunem tawh a langte hoih lohna puah ding. A kisia mite i ngei a om mate, a kikhel nai lo mite pen En tai bawl lo ding e, ko bawl lo ding. Bang ci hiam cih leh thunem tawh puahpha ding ci hi. Amen. Baih lo ding hi. Ahi zongin ah i nuntakna sungah Pasian nasem a kici mite, mate, Pasian adingin ah i sepkhiatnate ah tua bang lungsim puakzia i neih dingin ah tuni-in ah Topa in ah eite hong deih ahi hi. Tua bangin ah lungsim puakzia i neih a leh ci maw, 26na ah, dawimangpa in ah ama deih bangin a gamta dingin ah a mat khitsa, a mat khit hangin ama thang panin amaute suakta kha thei ding hi ci hi. Amen. Bangzah ta in sia in, bangzah ta in ah dawimangpa in ah hencipin om mah ta leh, tua bangin ah eite in ah itna lakin ah eite in ah i pattah zawh a leh, Pasian thu tawh i puahphat zawh a leh pen, tua mite pen suakta kha ding hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian adingin ah a khensat mite, Pasian nasem mite in ah tua bang lungsim pua ciat ni ci-in ah, mate, tuni-in ah Pasian i a pahtak nasempa cih thulu tawh tua teng kigen nuam hi hang. I hunte cingta ahih manin ah worship team te hun pia ning. Halleluiah. Tha i ngah hia? Tha i ngah leh khut bengin hong khawm ziahziah ni ei. Halleluiah. Topa kammalte hangin amen, amen. Halleluiah. I vekpi-in dingto khawm ni ei guai. Topa phat ziahziah ding. Amen. I muh ngei nai loh ni thakte hong musakin, i zat ngei nai loh ni thakte hong zangsak i Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Na giate kiangah a khut uh na len inla, lawm aw, suakta takin Topa min phat ziahziah ni na kici ding aw. Praise the Lord. Amen. Amen. Wow, wow, wow. Khat vei kizui khawm lai dih ni ei. Ka kha aw, Topa phat in. Ka lungtang aw, Topa phat in. Ka khut aw, Topa phat in. Ka khe aw, Topa phat in. I vekpi-in diang khawm ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Wow, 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 wow. Bang hangin Topa phat ding? Hong it mahmah ahih manin phat ding hi hang. Amen. Bangci bangin phat ding hiam? A lian mahmahna tawh kituakin Topa phat ding hi hang. Amen. Praise the Lord. Khut bengin hong khawm lai dih ni ei, i phatna in. Wow! Wow! Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Amen, amen, amen. Phat khawm ziahziah ni ei. Ya, khut beng khawm ziahziah. Maitai takin i Topa phat ni. Vantung ni kha le aksite, sim zo lo na lian tampite, hun khempeuh a vekpi, a vekpi na khut sung. Minthanna vangliatna khempeuh a sang pen upna a neipa, kei bang lel hong thawh tawntung nunna hong pia. Pasian amah nungta hi, thuman hi, vanglian in thahat guallel ngei lo, Pasian a dang om lo, a tawntung kiden hi, a mai-ah van le leite kiling hi, i Pasian lian lua hi. Ama hong sa kongte kuamah khak zo lo ding, a geelna lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi, i Pasian lamdang hi. Pasian guallel ngei lo, i Topa hi na pulak khawm siasia ni. Van le leite kiling hi, i Pasian lian lua hi. Ama hong sa kongte, ama hong sa kongte kuamah khak zo lo ding, a geelna lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi, i Pasian lamdang hi. Pasian guallel ngei lo, Pasian guallel ngei lo, Pasian a dang om lo, a tawntung kiden hi, a mai-ah van le leite kiling hi, i Pasian lian lua hi. Ama hong sa, ama hong sa kongte kuamah khak zo lo ding, a geelna lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi, i Pasian lamdang. Khat vei le, Pasian guallel ngei lo, Pasian a dang om lo, a geelna lianpite van le leite kiling hi, i Pasian lian lua hi. Ama hong sa kongte kuamah khak zo lo ding, a geelna lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi, i Pasian lamdang hi. Pasian amah nungta hi, thuman hi, bang lianin thahat hi, amah hong mu lai a gulte tawh lo. Diang siasia. Gumpa a it hoih pen pa, kikhel lo, ka lawm hoih penpen pa, amah ka samna hong dong uh. Pasian amah nungta hi, thuman hi, bang lianin thahat hi. Hey, hey, hey. Hong mu lai a gulte tawh lo. Halleluiah. Gumpa a it hoih pen pa, kikhel lo, ka lawm hoih penpen pa, amah ka samna hong dong uh. Hong it Pasian. Hey, hey. Halleluiah. Pasian kikhel ngei lo, nai nai a kei zaw hi lo, sang pen a kilang tawh nang bang Pasian om lo. Na vangliatna, na vangliatna kei zaw hi lo, na ompihna kiling ngei lo, sihna in hong leng zo lo, leitung na zo zo. A tawntung, a tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh, hey, pia uh hi, na minthang, hey, lian hi Topa. Halleluiah. Na khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om, a hoih Pasian, nang a ding nungta ni. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian ken zaw hi lo. Sang pen a kilang tawh nang bang Pasian om lo. Na vangliatna ken zaw hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Ho! Sihna in hong leng zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, come Hei, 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 dai, dai, dai. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, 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 ha. Hei, hei, chai, cha. Hei, hei, cha, cha. Hei, hei, ha. Hei, hei, hei. Hei, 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 ha. Hei, hei, hei. Hei, hei, ha. Hei, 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 ha. Hei, go, hei, kei. Hei, lai, kan, su. Hei, ka, ka. Hei, hei, ha. Hei, ka, lo, mai, kan, sei. Chei, chei. Hei, ka, lo, mai, ka. Hei, kei, kan, sei. Hei, hei, ha. Hei, hei, ha. Hei, ka, lo, mai, cha. Hei, ha. Hei, hei, ha. Hei, ka, lo, mai, ko, kan, sa. Hei, kei, kan, sa. Hei, ka, kei. Hei, hei, ha. Hei, kei, kan. Hei, kei, kan, sa. Hei, kei, kan, lo, mai. Ko, kei, kan, sa. Hei, kei, kan. Hei, hei, ha. Hei, hei, kei, kan, ko. Chai, chai, chai. Hei, hei, ha. Hei, hei, hei. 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 Hei, sei, pai, lo, hei. Hei, kei, lai. Hei, ko, hei. Hei, kei, lom, lo, mai, lo, kei. Hei, hei, hei. Hei, ko, hei. Hei, kei, lai. Hei, kei, la. Hei, kei, kei. Hei, kei, la. Hei, kei, sei. Hei, hei, ha. Hei, hei, cha. Hei, kei, lo. Hei, kei, kan. Hei, kei, kan, so, mai, lo. Hei, kei, lai, la. Hei, kei, ka. Hei, hei, hei. Hei, ha, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, ha, hei. Hei, kei, kan. Hei, kei, kan. Hei, kei, kan, so. Hei, kei, kan. Hei, ha, hei. Hei, ho, hei. Hei, ho, hei. Ko, hei. Ko, hei. Ko, hei. Hei, hei, ha. Hei, ko, hei. Hei, kei, kei. Hei, kei, kei. Hei, kei. Hei, kei. Hei, hei, ha. Hei, kei, kei. Hei, kei, kei. Hei, kei, kei. Hei, kei, kei. Hei, hei, ha. Hei, kei, kei. Hei, kei, kei. Hei, kei, kei. Hei, hei, ha. Hei, hei, hei. Hei, hei, ren lo, hei, lo, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, ken. Hei, kei, ken. Hei, kei, kei. Hei, ha, hei. Hei, kei, ren lo, hei, ko, ken. Hei, kei, ken. Hei, kei, ken. Hei, hei, hei. Hei, kei, lai. Hei, la, lai. Hei, lai, lai. Hei, hei, hei. Hei, kei, ken, so, mai, lo, ken, sei. Halleluiah. Oh, halleluiah. Min khempeuh lak panin min lian pen Pa aw. Pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Phatna khempeuh nangmah kong pia uh hi Topa. Nong itna hangin ka lung uh a dam hi. Na thumaannate hangin ka lung uh a dam hi. A thuman Pasian na hi Topa. A ciampel ngei lo Pasian na hi Topa. Na minthang tawntung ta hen. Oh, Topa nuam aw. Hun tampite lak panin Topa nangmah min phatna mah nuam ka sa uh hi. A phattak Pasian nangmah kong phat khang mah uh Topa ka angtang uh hi. Ka lung uh nuam ngaungau hi Topa. Oh, shara pa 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 pa. Nangmah tawh kihona nuam ka sa uh Topa. Ka nopsak pen huinah nangma omna mun, nangma kong pahtawi na khe phungah Topa nangmah tawh kiho lim mah kote nuamsa pen uh. Oh, mundangah ni tul tampi om sangin nangma khe phungah ni khat bekbek zong nuam zaw Topa. Manpha zaw, lungdamna kidim zaw, khamuanna om tawntung pen. Yeah, yeah, yeah. Jesu. Ka nopsak pen mun, ka ut pen na mun, na khe phungah nong holimpihna tepih ding om kei, mundangah om kei, nong piak lungnopna a kicing nong itna. Mundangah ni tul ka om sangin, nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Topa nang tawh zingtho khawm ni, zungkal nang tawh kikhawl khawm ni. Zan ciang nang tawh holimin na awkhum ken zaza nuam hi. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka tel zaw semsem. Nang tawh holimin ka kha tawh nang kong bia, nang tawh om mah nuam pen. Oh, nang tawh om mah nuam pen Jesu. Minthanna hi kei, gualzawhna hi kei, hauhna hi kei, cinna hi kei, tua khempeuhte sang ka lunggulh penpen, ka zon masak pen na lungtang hi Topa. Amen. Halleluiah. Mundangah ni tul ka om sangin, nang tawh ni khat om uh, nang tawh ni khat om uh nuam zaw e. Topa nang tawh, Topa nang tawh zingtho khawm ni, Topa nang tawh kikhawl khawm ni. Zan ciang nang tawh holimin na awkhum ken zaza nuam hi. Topa nang tawh ciang nang tawh holim ing, na aw khum ken zaza nuam ing. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka tel zaw semsem. Nang tawh holim ing, ka kha tawh nang kong bia, nang tawh om mah nuam pen. Tua Topa tungah amah tawh om ciangin na misakna, a thute le misaknate pulakin i Pa Pasian tawh kihona hun khat la khawm ding hi hang. I gei-ah a om Topa hi. Ei note tawh leitung bei dongin kong om tawntung ding a ci Pasian ahih manin, tua Topa tung mahmah lungdam kohna nei-in, amah mah tungah i lunggulhnate pulakin kiho limkhopna tawh bei khat hun nei khawm ding hi hang. Topa, ni 1000 om sa hi. Oh, Topa, leitung gualnopna mun. Topa, om sa hi. Oh, ni 1000 om sa hi. Nangmah khit mah Topa, ni khat mah nuam ka sa zo hi. Topa, nangmah sungah nuam sa zo hi. Nangmah min phat mah nuam sa zo. Oh, Jesu aw, hong it pen Pa aw, nangmah pen Topa nuam. Hong ngai pen nang bang om kei Topa. Hong telsiam pen nang bang om kei. Oh, tuni ka hihna bang nangmah kiang kong son tak ciangin, lungsim tawldamna ka ngah uh a, suahtakna ka ngah uh a, lungtaina ka ngah uh a. Oh, Topa, nangmah khit mah nuam sa ung ei. Nangmah tawh holim mah nuam sa ung ei. Na thute mah khum ngaungau sa ung, Jesu. Nangmah min phatna mah nuam ka sa uh a, nangmah khit mah ka lung uh tai hi Topa. Nangmah khit mah ka kha uh muang hi Topa. Oh, leitung bei dong ding, kote nusia lo ding ci kamciam nang pia Pa aw. Minthanna khempeuh ka tawntung in aw. Halleluiah. Topa, nang tawh singtho khawm ding zat ko. Sha la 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 la. Mun dangah ni 1000 om sa hi. Nangma khephungah, nangma kiangah, nangma anglimah, nangma ompihna sungah ni khat manpha zaw hi Topa. Amen. Nuam zaw hi Topa. Amen. Tua nangma khephung anglim sungah lungmuanna, khamuanna, lungtaina, suahtakna, lungdamna mah ahih manin na min kong pahtawi uh hi Topa. Amen. Oh, halleluiah. Yeah. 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 Hey, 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 hey. Halleluiah, halleluiah. Oh, shara bara bara bara. A minthang tawntung Topa Pasian, na min kong phat khak manun, kong phat theih lai manun, Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Tuni-in na min ka phat theihna uh zong, Topa, kote thagum hatna hang hi kei, nangma hehpihna hang bek mah hi. Amen. Nangma nong itna hang bekbek mah hi Topa. Amen. Oh, shara pa pa pa. Nuamsa ung, nong ompihna sungah, nong tonpihna sungah ka kha uh muang hi. Amen. Ka lung uh muang hi. Amen. Ka lung uh tai lua hi Topa. Amen. Kha Siangtho aw, nangman nong ompih tawntung in. Nong ompih tawntungna tecite nangman a thakin nisimin hunsimin hong mu densak ngiat inla, hong mu totosak lai inla. Na kha anvakna na kammalte sung panin hong kipholak lai inla, na min phatna hihna bangkim khempeuhte panin nangmah in nong ompih lamte teci a thakin hong mu totosak lai ngiat ta in. Amen. A neu pen pan a lian pen dong tungah Topa Pasian lungdamna, nopna, lungtaina, na ompihna thakin hong ngahsak ngiat ta in. Amen. Ka Gumpa, ka Topa Jesu Kha min suangin na mai nuai-ah hong kunin na maipha zongin kong ki-ap uh nungta kum hi ka Pasian aw. Amen. Amen. Nuam taktak ei mate guai. Nuam i sa hia le? Nuam sa dingin i awte dolsia le. Nuam i sa hia? Topa nong ompihna sung nuam taktak ei, thum vei ci khawm ding ni, khat, nih, thum. Topa nong ompihna sungah nuam taktak hi. Topa nong ompihna sungah nuam taktak hi. Topa nong ompihna sungah nuam taktak hi. Amen. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah lai ni. Tuni-in biakinn pai nuam ta leh a pai thei lo tampi om in, biakinn te ah kikhawm nuam ta leh uh biakinn om nawn lo, kihaltumsak mun tampi te ah om in, Topa suakta takin phat nuam ta leh a innte uh thau in kapsak in ah, cih nading thei lo in gal taitai in ah om zong tampi tak ah om in, eite lamkal ah i omna sungah i biak Pasian tungah biakna tau lamin i theihna bangin i biak khak pen hampha cihtakin hampha lawmlawm hi hang. Khut bengin tua Topa pahtawi lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hei, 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 hei. Praise. A hamphat lam kitel nai lote Topa'n na hamphat lam hong kitelsak ta hen. I vek pen i hamphat dan kibang hi. Amen. I ngah kibang hi. Tua ahih manin Jesu aw, nang hangin kei suakta ing. Thumvei pulak lai ni, khat, nih, thum. Jesu aw, nang hangin kei ka suakta hi. Jesu aw, nang hangin kei ka suakta hi. Jesu aw, nang hangin kei ka suakta hi. Amen. Pasian it mipa ka hi, thumvei. Pasian it mipa ka hi hi. Pasian it mipa ka hi hi. Pasian it mipa ka hi hi. Amen. Lawm aw, eite Jesu in hong it hi ci-in nih le thum peuhmah na hopih uh leh. Halleluiah. Topa na bawlsa, tuni a biakpiakna lui-a Topa phat a, Topa bia ding a thu nungta ngai ding a hong paite, na mai uh no suahsa luang lawm aw, na giate kiangah nungkal sang hoih zaw thamtham laite na kici lai sin uh a. Na puansilh tawh zong, nidang a na silh tawh zong kibang kei deuh ve aw. Thak suah kei le kilawm na kici lai dih maw. Amen. A lui ahi hang thak suah hi mawk hi. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Tuni in ah ei pawlpi bek hi lo in ah tuni Topa in ah ama thu nungta gen ding i siate, ama min phatkhawm a maipha i zonpih ding i siate Topa in puak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah Sia Sian Lian ahi zongin ah Sia Siam, mate sia, siapa min pen Siam hi lo in ah Siam hi hong ci-in, mate. Sia Siam, a nih un hong ding hen la, khut beng a tawh muak ziahziah ni ei. Pasian mite nong puak thupate khut beng a tawh muak ziahziah. A mite muak ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Wow, lungdam hang ei siate. Sia Siam pen hiah siapa gei-a pen, mate. Tua tak ciangin ah Sia Sian Lian pen Sia Thang Ta gei-a pen hi in ah, a lian mahmah khat le a siam mahmah khat hong kikhawl uh hi. Nakpi takin ah lungdam hang. Hih lama pen coat silh pen Sia Lian maw? Lian, minte pen Lian ei ve. Kei zong Lian hi ngei sia. Lungdam hang ei leh, nuam lua mahmah in tua zah ci ni in ah. Tuni hong kikhawm thak ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna e ci kua teng i om a le, i om kha le hehpihna tawh na khut uh nong lam uh dia. Mitha, kong kikhop cilna hi. Khut lam pen hong ding dih o, tangval lai dia. Hong ding o lawm, khut beng a tawh muak ziahziah ni ei. Na min ahi zongin ah, na khua ahi zong mate, tangval lai na hiam cihte ahi zongin ah nong gen thei dia lawm. Hello. Kizai. Kei ka min pen Khai Mun Mang. Khai Mun Mang maw? Ka khua min pen Thangzang. Thangzang. Oh. Tangval lai maw? Tangval lai. Malaysia nong tun zaw sawt hia? Zani lian. Oh, zani lian maw? Ka lai sai. Baru-baru datang. Ye Topa'n thupha piaksak hen o. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei. Malaysia koi teng ah om na hia lawm? Ya, ka pu Piang ten. Na pu Piang. Oh, Pa Piang maw, kei lungdam lua ing ei. Pu Dua maw. Ina, na pe ta lungdam hang, na tu kik o leh. Tangval khat kibehlap hang ei, biakinn ah hong kikhawm maw, maikal takte zong hong kikhawm ding, nitak takte zong kikhawm kik in aw. Na innkuanpihte Pa Piangte khawng biakinn a up ngiat, a lawp ngiat hi mawk ahi ve. Zan khawng biakinn hong paipihpih mai dih. Nu Siangte khawng a nasia lua mahmah hi na. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam hang. Tua lo. Mung zong kikhawm thei vaw. Teu tau ke Mung. Na senpi a lawm. Ne, amah. Ta nei thakin hong ding sin aw, na ta nei zawh na mel i en deh. Nasia lua mahmah ci. Topa in a thupha hong piaksak ta hen. Facebook en leng amah nidang a lamlamna bek kimu mawk hi na. An nek kawm a bang en kha leng. Naupangte dan in. Na sa lo mahmah in. Tun bel a mai a nung lamlam kei leh tua teng kiphiat zo lo ding hi in maw. A mai ang lamlam inla tua video khat i suak kik kei leh. Hua tunga pen suak den kei na mate. Ei a te nong comment kei in thei pah nute. Pasian min phat a deihtang lam le cimel nak kithangah ding hi ven. Tua tengah na lam ziau tomcik khat pen nangawn tha kingah tu donga kisuaksak kik laite maw. Ina na se mahmah hi Mung pen. Topan thupha hong piaksak na tun tano. Neu ina, Mangkok kikhawm zo nai lo mate nu Mangkok. Hi na amah kiat ahih manin ah paikhia thei nai lo. Mung zong Topa thupha tawh na sem kik thei. Nipi ni off day ngah maw. Na pite lungdam a ngei tua lo. Nungkal ah dam lo. Mi thak om lai maw? A lai sai, khut beng a tam muang lai leu ni ei. Deng ang tung nai lo hin maw? Na min ahi zong na khua ahi zongin ah nong gen thei dia? Oh, kei ka min pen San Niang, Lun San Niang. San Niang maw? In Norway pan hong pai maw? Norway pan hong pai. Oh. Sia Gen Ni i tanute maw? He, hi mai ngei. Lungdam ei San Niang. Ina, nungak lai. He, nungak lai. Oh. Norway lam kua? Khai Boih, Norway nang ut hi lo nia. A thupha cihna hi ei maw San Niang. Lungdam mahmah ei. Pa Thangte khia tung maw nang? Lungdam hang ei, Cheras rian a tung maw? Nakpi takin ah lungdam hang. Ina. Khat om leuleu. Ala, isai. Khat khat ang tung dan ei ua le. Khut beng a tam muak leuleu ni ei. Na min hong gen o le. Na min. Pai lo maw? Na meksak vok ia ten. Gen kik o le. Na min? Vung Hau Niang. Vung Hau Niang, Hau Niang. Man lo maw? Na khua, koi teng? Sawbua pan. Sawbua pan. Nu Niang Tawng te pawl tawh maw? Ya, Nu Niang Tawng ka cih pen hi teng a pen maw, Nu Niang. Sawbua pan. Ina, nungak lai. Malaysia nong tun zaw sawt na hia? Kha nih val. Kha nih val ta. Kikhawm nop na sa hia le? Nuam mah. Nuam mah maw. Kikhawm zelzel maw. Topan thupha piaksak ta hen. Mailam takte nuamsa semsem ding hi ci. Topa min phatin ah nuamsa khawm ni ci-in ah hong kikhawm thakte Jesu min tawh thakin ah warmly welcome hi mai. Topan thupha pia ta hen. Lungdam hang in ah, tu-in ah i hunte a banah pai nuam i hih manin ah, naupangte ahi zongin ah church choir thuzaksakna, thupha sanna, bangkim khempeuh a ban a banin ah nong dinna ding Jesu min tawh khut beng a tawh muak ziazia ni ei. Halleluiah, vanglian ka Pasian, na min kong pahtawi uh hi. Pahtawina le phatna biakpiaknate kong luikhia uh hi. Topa aw, tu laitakin Topa, kote hong cing hong kem ah Topa, damna nong piak kim manin ka lung uh dam hi. Topa, tu laitakin Topa, hih naupang neute tungah Kha Siangtho aw, nangmah hong kibuasuk in. Aw, khat sim tungah thupha hong guansuk in. Topa, naupangte Topa, aw, cidamna thupha, mavanna daupaina thupha hong piaksak ngiat in. Aw, a lian mahmah gupkhiat lungdamna thu tawh a khanglian naupangte hi ta uh hen. Hih Sunday School naupangte thupha ngah ta uh hen. Aw, sang a ka Sunday School a pai thei nai lo, nawitep laite hong thupha ngah ta uh hen. Nungil sungah a om laite zong thupha ngah ta uh hen. Aw Topa, nang na hoih ah Topa nang na lian hi. Topa aw, nangmah suan le palte nong piak manin lungdam hong ko hi ung. Topa, nangma kiang pan hong pai, nangma piak thupha hi ci zong ka lung uh dam hi. Pawlpi a dingin Topa thupha suah hen a, Khazih tangmi a dingin Topa nasem muanhuaite suak ta uh hen. Mipilte suak ta uh hen a, midikte suak ta uh hen. Aw, amaute i Topa a khan hun sungah Topa maipha, mite maipha ngah in Pasian maipha a ngah Topa nauneute suak ngiat ta uh hen. A nute a pate hong thupha ngah ta uh hen. Hih naunote Topa a panta siam dingin thupha hong piaksak in. Topa aw, Sunday School naupangte a makai sia le siamahte hong thupha ngah ta uh hen. Aw, pawlpi sia le siamahte hong thupha ngah ta uh hen. Pawlpi mimal kim le inn sim ah zong thupha om ngiat ta hen. Hih naupang neute Jesu a min suangin thupha pia in, lungdamnate ko in, ka hun ka vai ka lungsim le hih naupangte thupha pia in kong ap uh, vanglian Topa ka Pasian aw. Khangnote phatna thupha i sang hia guai? Manpha hi mate. Hi na, a ding kha nai lo, a ding man nai lo khangnote zong kiphawk mahmah hi. Amen. Hi na, mailam ah zong i khangnopihte tawh Topa min phat khawm in ah, ding khawm in ah, Topa min phatna late sa khawm lai ding hi hang. Amen. I khangno lai Topa ding i hih theih zahzah thasan in ah kipiakhia ding hi hang. A diakin ah i group te sungah zong i late kikhah ahih manin ah tuate na ngaikhol un la, off day ngah lote bang mate, i late ngaikhawm in ah, hih munah zong kisa thei a, tua lo ni li ni biakpiakna man khitte zong i late kisinkhawm, kitaihkhawm ahih manin ah tua zong khangno a kuamah peuh hun ngah peuhmah in hanciam ding hi hang cih tua kisasak nuam hi hang. In ah tua khit ciangin ah khangno lam panin ah zaksak ding in ah, kha nih a khatvei khangnote Topa dingin ah mate, Khazih a dingin ah i thasanna hi, Khazih aituam, lawmbawmte mate kipia thei ta ahih manin ah biakinn ah hong paipih un. Amen. Khangno makai khatpeuh tungah ap ding hi hang. Tua hileh amau thu ngetsak ding in ah, hihte in pen na tampi tak pawlpi a ding zongin ah Khazih a ding na tampi tak sem ahih manin ah manpha mahmah hi cih tua a thakin ah khatvei kitheisak nuam hi hang. Tu-in ah biakpiakna, piakna lamah pai ding nuam ahih manin ah mate, hong kaihkhopsak dingin ah a kisehsa pate, Pa Mung ahi zongin ah, Pa Piang, Pa Lian, Pa Lian om thei hia? Aw, nuam hang ei. Hehpihna tawh hong pai un la, tua sungah phatna la tawh kigingsak ding, Huaivung le music te mate, hi zongin ah kiging nadingin ah Jesu min tawh sam hi pah hang. Hi na, Pa Mung om thei lo hi leh, Pa Sang, hehpihna tawh Pa Sang mate, Kaikhai pa, i nong nung huh nadingin ah sam ing ei. Pasian kammal mun khat hong sim nuam ing maw? Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin, na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. Lungdam koh biakpiakna nang tungah kong pia ding a, Topa tungah thu kong ngen ding hi. Amen. I nuntaknate i ngaihsut teh Topa'n hong piak cidamna mate, hih i pumpi nate zat theihna hi zongin ah, nasep theihna hi zong, huih dik theihna, muh theihna, zak theihna pen i Topa hong piak thuphate hi. Amen. Tua ahih manin ah i Topa tungah i lungdamna zahzah i khut sungah humkhawm in ah maitai takin ah khia ding hi hang. Amen. Hi na, i tawi sumpite hi zongin ah, sawma khatte hi zongin ah, anpalte, mission bawmte a kipanin ah apna nei ding hi hang. Tuni pa khing hong pia Pa Pau Suan Kham, ahi zongin ah Niman, mate, hiah a nungah Niman, Siama Cingpite i Niman, tua le Lia Ning Sian It, tua ciang Thang Khan Khup, tuate in pulpit siangtho pa khing sitset tawh etlawm takin hong zem ahih manin Topa'n amau suah ni suah khate ah ama hoihna, ama thuphate hong musak ngiat ta hen. I neihsate apna nei ni. Itna sang bel a hong it kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in ah Topa nong piak cidamna, ludamnate le, aw Topa nong piak thuphate hangin ah Topa nangma tungah kong paipih uh citpiaknate a kipanin ah sawma khat bawmte hi zongin ah Topa, mission bawm, Khazih aituamte, khangnote i talent, nupite talent-te hi zongin ah Topa, aw inn nungah Topa, antang phamte hi zongin ah inn tungah, aw itna banzal guhdawngte a kipanin ah Topa, anpalte dongah piakkhiatna kimah thupha hong omsak ngiat ta in. Na kammal om mah bangin ah Topa, a zah 30, 60, 100 dongah Topa, na tate thupha hong piaksak inla, na van kongkhakte hong in ah Topa, na tate ding a hoihnate hong pia ta in. Kote sungah om Topa natnate, natna gilo hi Topa, aw lungkiat natnate zongin ah Topa, pumpi ci le sa sunga om natna hoih lote khempeuh hong lakkhiatsak inla, nangma kiang pan hong pai damna thakte hong piaksak ta in. Sepna bawlnate zong thupha hong omsak ta in. Ka sepna uh ah Topa thupha bek hi lo in ah Topa, pute zongin ah lawm le gualte maiphate hong musak in ah, Joseph bangin ah Topa, ka hihna khat peuhpeuh ah nasep zo mite hong hisak ngiat ta in. Nangma ompihna ngah in ah Topa na tate, aw nangman Topa sepna bawlnate, khasumte, khang in ah Topa, a za promotion te uh khang ngiat in ah Topa, nangmah hoihna a kimu ngiat na ta teng hisak ngiat ta in. Na hehpihna teng musak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Tuni in ah Topa pulpit hong zem na tapa, aw Topa, Pa Kham ahi zongin ah, Ni Man ahi zongin ah Topa, Ning Sia Nitte ahi zongin ah Topa, Thang Khan Khupte, nangman Topa na tate nuntakna sungah, a kum thak sungah Topa nangma itna, nangma hoihna hong kilangsak ta in. Topa hong luikhiat pakte bangin ah hing in ah nosuah in ah etlawm nuntakna teng hisak ngiat ta in. Thupha tawh Topa na tate hong dawntuah ngiat ta in. Topa lungdam ung, ka khiat ding uh sumpite, anpalte a kipanin ah Topa, neihsa khempeuh antang phamte a dongah Topa thupha hong piaksak in ci-in Jesu min tawh nangma khutkuak mun sung apin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Huaivung khutbetna tawh muak ni leh. Halleluiah. A masa in ah Topa tungah lungdam ko ing. Tuni la ka sak ding hi leh Five Loaves and Two Fishes i cih Mang la hi in ah, tua la ka sak ma in ah ka gen hi la tungtawng pan in ah ka thangahna hi te zong no, message khat ka share nuam hi leh. Pasian mah i muan nading maw? I muan ciang Pasian in hong semsak thei pan ding ahih ciangin, hih la pan, Pasian mah i muan nading maw? Tua pen gen nuam ing e. Topa in bel mohlum nga le ngasa ton nih ci. Ye. Gen khat om le zong maisak un. Little boy of 13 was on his way to school. He heard a crowd of people laughing. He went to take a look. Huai Vung na si ei, Topan thupha hong pia hen. Piakkhiatte hangin ah nakpitak lungdam hang. Pawlpi ah thupha sim ding. Ei bulletin te na vel zel lecin uh maw taw, ei bulletin zong thupha simna bulletin khat hi ei. Hi in ah Topa Pasian in ah a mi mahmah zong behlap. Sum le pai piakkhiatnate a kipan, piangthak gupngahte a kipan in ah tuni Topan mi hong behlap ahih manin sunglam puakhanna maw taw, sungkhanna puakhanna ahi zong maw taw, nau thak hong behlap tu laitak zato ah zong a om lai om. In ah Pa Muan Pute, Nu Khan Lunte maw taw, in ah zong zato ah amau nei khat om in ah, tun ahih leh nau khat Topan hong behlap ahih manin tuni nau apna zong nei ni in ah, tua den ciang pawlpi ap khit ciang cin in maw, a hang in ah Lai Siangtho kiging kei kha ngei, parliament na kiginsak le maw, i letsong ding pen. In ah pawlpi apna nei masa ni ei guai, kong sapte a mai hehpih tak pai un la maw taw. Pau Suan Hang, Thang Khan Ngin, khutbetna pia ziahziah ni ei. Pau Suan Hang le Thang Khan Ngin. Pau Suan Hang pen Tedim pan, Thang Khan Ngin Mualbem. Pulpit tungah hong kahsak bawk guai. Nang Ngin maw? Aw. Hang pen om lo maw? Kua le hing pia pen dena. Om lo, Sunday ni off day ngah lo hi khan cin mate, Pau Suan Hang, Tedim pan maw. Hi in ah, hehpih takin ah siate upate kigingsak hen la, Sia Lian a zong Sia Siam in ah maw taw, i vekpi in ah thupha piakna hong huh hen la, upate tawh thupha piakna nei khawm ni ei. In ah, Ngin nang nungta sawt dia. Kha dei pan maw? Kha lai sai nuam ang ei. Hi in ah Mualbem pan Nu Mangte, Pa Suante kiang pan hi in ah. Mipite in zong a min uh ciamteh ni maw? Pau Suan Hang zong tuni i ap ding hi in ci leh Sunday ni off day ngah lo om zel ahi te maw? Hehpih takin nang hiang khuk din in la ko thupha piakna nei nung ei. I khutte zal phei in ah i vekpi in ah thupha piakna nei khawm ni maw? Sanna nei ni ei. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung ei. Tuni in ah Pau Suan Hang ahi zongin Thang Khan Ngin, Pa Pasian, Malaysia leitang a nong puak a, Topa Kawlgam haksa in ah, nek le dawn, silh le ten hamsa in ah, nu le pate khualna in, sanggam u le naute khual in, Malaysia hamsapi takin ah nong tunpih a, lamkal ah sih theihna, man theihna, thong tun theihna, lock up tun theihna, camp tun theihna, accident tuamtuamte lak hong kepbitsak in ah, cidam takin Malaysia leitang tungsak. Bek tham loin tuni in ah ZCA pawlpi ah nangma mi siangthote tawh nangma gam a dingin ah Topa kalsuan khawmna sem khawm, nangma thusuah nuamsa khawm dingin ah na pulpit siangtho nong puak manin Topa na tawh lungdamna hong ko ung. Pau Suan Hang ahi zongin Thang Khan Ngin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa tuni a kipanin a pawlpi min bek ah tawh pawlpi min list bek ah min list om hi lo in ah Topa gupngah kitel nai lo, sikhamuanna nei nai lo zenzen ahi uh leh zong hih pawlpi panin ah piangthakin gupngah kitel sinsen in ah vantung tuuno laibupi sung dongah a min uh a kigelh na tate hong hisak ta in. Na piaksa cidamna, ludamna, talente, Khazih le pawlpi a dingin man nei takin ah zang in ah a nu a pa sanggam u le naute uh lamet lunggulh om mah bangin ah sum le paite lamin, sumnu sumpa lamin u le nau, nu le pa, khua le tuite a en zo kik ngiat in thupha hong piaksak ta in. Malaysia leitang tua sih theihnate lakah kimat kienna operasite lakah na tate hong kepbitsak a, kha sungah picingin zungthuk kha in Jesu nangma hehpihna thu sungah, o Topa, muibun in ah zungthuk kha in ah khangcing dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Nong puak na tate Pau Suan Hang ahi zongin ah Thang Khan Nginte Jesu min tawh thupha pia in ah lungdam takin ah ka sang uh hi a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Ngin Topa in thupha hong pia hen aw. Thupi mahmah ci ei. Topa thupha. Den tak ciangin ah siate tawh zumkhan ah hun na la uh vo leh Pau Suan Hang zong a zenzen in nasem khawng hong tung hak ahih leh a hong ki-apsak ten maw tawh na gen un la. Ina den tak ciang ina siate tawh inn tungah counseling mate. Ina gupngah kitel nai lote zong i siate in citak tak ina pianthakna lungdamna thu hong genpih ngiat ahih man ina, angtang hiang. Tua tengah na kialsak un. Upate na nek ding na vaihawmsak ding cih tua kigen nuam ang. Ina tun a nau apna pai ni maw. Topa Pasian hong behlap toto mawk ina, i siate na naupang hau siu cia hong cin maw dena. A hau ngiatte hiang, halleluiah. Pung un la khang un ci mawk ahih tak cianga, Joseph ina, Pharaoh ina maipha a ngah mah bangin Topa Pasian i galtaina Malaysia leitangah thupha hong pia, a maipha hong pia ahih tak cianga pung ngiat hi hang. Amen. Ina Mung Lian Tuang, Nu Dim Nei Lun le Pa Cin Kop Pian, Nu Lun le Pa Piante tung pana i ngah Mung Tuang, Mung Lian Tuang, tuni apna nei ni ei. Hehpih takin ah nu le pate zong nau a mai-ah paipih vo le. Khutbetna pia ziahziah ni ei. Tukum a dingin ah a 14na maw, nau. A 14na bek hi pan ei. Ina, napi tak lungdam hiang. Ya, piannote, mate en bel pianno ci ziauziau hang ina Lunte, Pa Piante, Nu Lunte pen pawlpi sungah zong ettehhuai mahmah ka sak khat hi maw. Bang hang ettehhuai sa ka hiam cih leh i vekpi a haksatna kituak kha thei tek mate. Tu kha senpi mahmahte mai kha zong a tawh tung thei vat. Malaysia pen ko siate na a khangto zaw deuh, a nei zaw deuh cih khawng a, nidang khen sawm kei na khen sawm taleng piang thei mahmah lo. A hau zaw deuh, a hau lo zaw deuh mate. A hau zaw deuh hiah palemte pawl. A zawng zaw deuh Nu Niang Theite pawl ci dan mate. Khensuk ding i cih kei le zong piang tuan lo. A hang ina tu kha a ci thei mahmah khat pen mai kha sungah damlohna hong tuak ina, ahih kei le haksatna khat tuak ina, a tawdok kitung thei mate. Tua dan ahih tak cianga, bang hang a hih Pa Piante ettehhuai sa ka hiam cih, a nupa un Topa maipha zong khawm tangtangte hi. Halleluiah. Nupa khempeuh Topa maipha zong khawmte dingin Topa in thupha pia ta hen. I lungdam kohkhop zong thupi mah ina, lungdam i kohkhop theih loh ni, i hamsat ni a Topa maipha i zonkhop theih ding pen thupi sa peuhmah ing. A diakin Malaysia maw, hi ina amau pen Topa maipha zong, panmun nen nei ta kei leh, amau tavuan nen nei in nei ta kei leh, thungetna a kicih nak leh maingal ngiat ina hong pai tangtang uh ina, ettehhuai mahmah ka sak khat hi. Topa in a tate thupha hong piaksak ngiat ta hen. Ina tun zong a naute uh mate, a omkhawm ngeingai ina, naupang ci khat ding ina, Topa Pasian in thupha pia ina phungcingsak mate. Tenau, Lun lam pan ahi zong ina, Pian lam pan ahi zong ina, maw taw, tuni ina i pawlpi mite pen i u i naute a huai zo ngiat in zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Pasian thupha hong piak tak cianga pen i kim i pam i naihuai, Abraham pen thupha nak ding ci ngiat ahih man ina, tuni a i nau ap ding zong nu le pate masuan in Pasian it ngaungau. Halleluiah. Pasian mah khahsuah lo ina, a pu hi lai ei, a pa bek hi lo. Ya, Pa Piante pa pen maw, U En kici ina, phatna la sak sasa hi mai, mi kikhawmna kikhawm ta kei leh kikhawm. Min Pasian maipha zong a zong ta kei leh zong hi mawk ahi ve. Tate tungah tua thupha pen tute tung dongah om ngiat ding hi cih kei bang upsak mahmah ing maw. Hi ina tuni i ap ding nau zong tua ding ngiat ina a pu thupha. Halleluiah. A pate thupha luang hen la, Pasian a it ngaungau, Pasian mi taktakpi a suak ding ina deihsak hi hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Malakhi a lian 2 a neu 15. Pasian in na zite uh tawh pum khat lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin a hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. Topa in i simkhiat a kammal tuni a i ap ding ahi. Nu Lunte, Pa Piante tung pana i ngah Tang Mung Lian Tuang, Mung Tuang a dingin ah Pasian mi taktak ahihna Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Ina nau apna nei ni maw. Nu Lun na tawi mah hen mate, kap kha leh lemzaw pian maw. Ina ken lawng phei mai ning ina mate, mipite in zong Topa tungah i ap ding i nau na khut hong zal phei vo guai, i vekpi ina semkhawm, na semkhawm maw, thungen khawm hi hang ei. Ina Mung Tuang maw, a min neu Mung Lian Tuang. Topa hong pia, Topa tungah ap khawm ni leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Tuni ina Mung Tuang Topa Pasian gil sung om lai ina Topa Pa Pian le Nu Lun, nangma maipha hong zongin thu-um mite mai-ah kidawh ina Topa Pasian mite ahi zong nu le pa, pi le pute in, pawlpi mite in a neu pen pa lian pen dong thu ngetsak ina Topa Pasian nong piaksa tano khut kim khe kim ina bilvaksa mitcimsa ina hong musak in ci-in ah kong thungetnate hong dawngin, tuni hong piapa nangma pulpit siangtho tungah nong piaksa tano Topa ap kik theih nadingin ah, hun manpha nong piak man Topa lungdam ung. Mungtuang a min kilawhna munah thupha om ngiat henla, khan hoih khan pha in, khang in khang cingin, nu le pate kipahna Khazih nangma angtanna tano hong suaksak ta in. Pawlpi sazian sung bekah a min kigelh hi loin vantung tano laibupi sung dongah a min a kigelh ngiat tano hong suaksak ta in. Nu le pate zong tano lampi manah a neu tunga kipan kha in ah, gamtat kampaunate ah lampi hoih lampi manah kha zo din, papian ahi zongin a nulunte thaman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, hih Mungtuang a pi le a pu a pa adingin thupha suak henla, nu le pa adingin thupha suak in. Khazih nangma gam ading thupha suak in ah, mihau milian mipil misiam suak in. Na kammal ka simna om mah bang nangma mi taktak ahi dingin na khutkuak muanhuai suah a thakin kong ap ngiat uh hi. Na minthanna, na vangliatna kilatkhiatna tano hisak ta in ci-in nong piaksa tano nangma minthan nadingin ah na khutkuak muanhuai suah Jesu min tawh kong ap kik uh hi a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei leh khutbetna pia ni ei. Lai Siangtho zong pia lai ni ei, i Lai Siangtho. Pawlpi buppi in ah naupang khat a neu lai in lampi man i cih pen Jesu hi pah in ah, tua Jesu i kammal mate, tua tawh i kipattah nading ci-in ah a kipia ngiat hi hang. Mang ei. In ah Lai Siangtho a sim ngiatte i ciang a maw, tua Lai Siangtho pia ngiat hi hang ei. Nei ziahziah lai vo, zum khan a Lai Siangtho om zihziah lai guai. In ah Lai Siangtho in Nu Khan Lun le Pa Muan Pute zong mate, zato om lai in ah Nu Niang. In ah nung in ah ko Sia David tawh va pha thei. In ah a nau bel muh huan hong pia lo citciat ahih ciang a, a nau pen man kizaih ding hong post ding ka ciang in ah mate, post zo kei ung in ah. Tua khit tak ciang zato a Nu Vung Sante siampi mate, siampi om lai maw, Nu Vung Sante, Pa Tuangte thungetna phawk ni. Tua khit tak ciang thungetna i phawk ding tu zingsang sia, i siapa Sia Zem Pau Pu in ah hong hopih in ah, nunga Aussie panin ah Malaysia visa ka seh uh pen khatvei hong ki-reject khin ahih manin, tun zong ka lawmnu a ngah napi in kei a ngah lo phot ahih teh thu na ngen un, i siapa na ci-in ah hong vaikhak. Thu ngen ni. Kei zong tua khit phet thu ngetsak pah in maw, zingsang thu ngen, Topa, siapa ding visa lampi hong in. Malaysia pasa tampi takin, thu mi tampi takin ngak zihziah hi ung. Tu tunga peuhmah lampi hong honsak in ci-in ah thu ngen ing. In ah thungetna phawk ciat ni. I siapa agent te in ah kei ngiat pen embassy ah hong paipih uh kul ding ci mawk ahi te maw. Hi in ah Topa Pasian in ah en bel i siate siapi lel in ah kihong lel in te cih khat a kituat kha mate. Hi in ah tua hiah zani a sia siam bang va dawn in ah kan kuan un ah a pu siam mate. Nung in ah i mission siapa Sia Piang zong ni thum ni Zangkong tung kik maw. Tua zong thungetna i phawk ding. Naypyidaw ah i mission kizoppih pen Sia Khup Sian Piang pen maw, hong pai in ah hong tung thei lo. Hi in ah en ei lam pan a hotel booking hi ta le calling hi ta ei theih zan kipia napi in ah a lem lohna bang om hi tam thei lo, agent te tawh hi in ah kileh kik mawk ahih tak ciangin ah hehpih mahmah hi hang. A diak a khatvei hong paina uh hi mawk in maw, khatvei hong painate bang. Hi in ah tua khit tak ciang tu laitak i siamah Man zong mate, hiah Nu Niang nau, i mission sianu zong om. Nitak tak ciangin ah man hun zang ding ahih manin ah i mission siate hong pai sial in ah a mission nasep nading un ah ci-in ah mate, in ah i phal zah ciat ci-in ah tuzan zong na kiging in. Amen. Tuzan na kiging ngiat ding hi teh, ki-apsa in mate, hun a tom le ki-apna khong sam lo a mate, i hih ziau kha thei ding hi teh, tu zong a kizasak khol hi hang. Nong kikhop man kei ding a le zong na lawmte hong khak thei hi teh. Amen. Piakkhiatna pen i piak nop nak le a lampi om hi maw. Hi in ah a lampi om hi. Tua dingin ah zong tuzan a ding zong kizasak khol hi hang. Tuni zong nakpi tak lungdam hang, hiah Sia Lian zong tu ma kha thum lai pek in ah sia hong pai ngiat ding ci-in ah Haicin pek pan hiah Kim Vungte khua pek pan maw. Hi in ah siamah Kim Vungte hong hopih zel in ah active mahmah, thupi mahmah sa ing maw. Ko zong kithei ngei peuhmah lo in ah hih teng panin ah kimu in ah nakpi tak lungdam hi hang. Topa'n cidam tak hong tunpih maw taw. Hi in ah hiah Sia Siam zong Mission Sunday ni-a aman hun hong zang ding a, tu kha thum lai kikipsak khin mate. November kha sungah i hunte hi to dimdiam kei in ah, tutung Pasian tukum pen an lak kum i cih mah bangin ah a munmun pan hong puak ziahziah hi. Halleluiah. Hong puak ziahziah hi mai, a nam kibang lo. A tuamtuam mate. Tua khit tak ciangin ah i Zomus lasiamte tawh zong hun nei khawm lai i hih manin maw, maikal ni li ni zan ah zong tua zong kithuzaksakna kinei nuam hi hang. Tua khit ciang i pongman thungette mate, nung bang man neih ni Khuado kibawl ahih cianga pawlkhat pai lo mawk nai ve vua. Tua zan nuam luai ven thunget maw. Nuam nop cihtak mah a nuam hi ei. I pongman thungette ah hong hanciam un. Nop cihtakin nuam hi. Halleluiah. Pasian tawh tua hanga tu zingsang i thungetna suit our prayer cih a min ka piakna pen Monday zan ah i ngah hi zen ahi ve. Halleluiah. Monday ni zan i ngah tak ciang aw i thunget hun pen suit our prayer cih ni na cin a den ang gen man pak keng in a zingsang i thungetna zong tua dan lian a i nget theih loh hangin ah mate a pongti khat koih in ah tua tawh thungen makaite hong makaih ding uh ahih manin, thunget i kipat lian ding ciang pen ei piakkhiat a kipan ziahziah. Halleluiah. Hi na napi tak lungdam hi hang. Tha kipia nuam hi hang. Halleluiah. Malaysia fellowship mawkmawk hi lo. Nang pen na kha nuntakna picing ngiat ding. Na tuntunna munah i pawlpi thubulphuh bang ei ta, Zomite, ZCA pawlpite tuntunna munah kha khanlawhna piangsak ding ci ngiat. Halleluiah. Hih tengah a lah pia kiap mawkmawk hi lo hi hang. Kha suan na thuklut theihtheih nadinga siate hong deihsak hi ung maw. Topa suan nasia taka khanglo ngiat ding, ki-ap ding. Ko siate ngetteh vo. Ka lam uh le no zong lam lel vo. Halleluiah. Topa hoihna mu ding hi ci. Ka kilumlet uh leng kilumlet lel vo. Topa hoihna mu ngiat ding. Topa minthanna ngah ta hen. I pawlpi sungah kum kua bang i sinna sungah gen ding tampi tak om hi maw. Kuate khangto a, kuate nu tuisuak a. Halleluiah. Kuate paisuak ding. Tua hi tak ciangin ah hih lockdown zawh kei bang bel hong en ging, hong en khinkhian in ah maw, i thungette khong hong en khinkhian. Kua teng khangto ding hiam, kua teng paisuak ding hiam cih pen Pasian in thei a ci mai ta kai ve maw. Tua hi tak ciang nang mimal nuntakna thupi mahmah hi, Khristian nuntakna maw. Hi na ei Malaysia i vekpi omkhawm peuhmah kei ni, hun khat tak ciang i kining liang hi vialte hun khat ciang omkhawm nawn peuhmah lo ding. Ei san tek a Topa nong puak ding hi ta. Halleluiah. Tua hi tak ciang hih lai mun ei om sungten Topa na semkhawm ding. Amen. I biakinn thak ding zong nungin ki-en in ah a en nai lo pawlkhat bang pen na phunphun kha ding nai ve vua. Hiah nusente khong bang i gensak ding hi leng aina. Thungen, thungen vua kici zong hi lo pen thungen ziahziah ve hiah siamah singnute pawl. Aina le thungen ziahziah uh. Hi na. Khat veivei na i muh nai loh manah i om mun khawng pan na kipaupau kha thei. Thu khat peuhpeuh i tel loh man khawng na kiphunphun kha thei. Aina Monday ni zan thunget khawng a pai ngei lote thunget a om mah hia ci kha ding nai ve vua. Thunget kipelh ngei lo hi. Hong pai in, halleluiah. Monday ni zan thunget om den a, ni nih ni zan makai thunget om den a, ni thum ni na lunggulh leng pai in ko siate tawh pulpit tung ngiat a tua. I sawma khat bawmte, mission bawmte kizutin piangthak nai lo ding ki-upmawh leh na pianthak nadingin nangawn thu hong kingetsak hi ngiat hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang i pawlpi sungah pen pawlpi ministry i cih pen khatvei zan khat zan nih cih khawng tawh a piang hi lo hi. Kum tampi mah khuk kizang in ah kipisat a, khitui tampi a luan tak ciangin ah Pasian hoihna kimu thei pan hi. Halleluiah. Tua ding zong thang pia nuam ing. In ah Topa ding kei kuan kei a piakhia zo lo. Pawlkhatte sum le pai Topa a zat mahmah om ahi ve. Citak tak ang pia tuni zong kikhawm lo ding. Ahi hang i sponsor hi amaute. Halleluiah. Pia ziahziah. Ei a piak lam bang i piak zawh kei leh bang lam a ma pang ding hiam cih leh, zingsang thunget bang lap in lah. Ken nuamsa takpi kai ve zingsang, nuam na sa uh hia thunget? Kei a nungta pan a na ngen ziahziah kai ve, a hut liangin nuamsa lua ken. Malaysia te khong i khut zala thu i piak pen maw, amau lam khong pan a i lamet sang nuam zaw tham hi ei. Halleluiah. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Orang asli te cih tuni a yatte bang Topa thupha tawh ka kam pan nal lo khin, nuam lo khin ta. Minamte bang maw, na lo lo lecin ban khong bang ni bang gen dep kai ve mate. Hih bante thupha piapia lecin hih ban sung pana thuphate Topan hong zeksak ngiat ding. Halleluiah. Na paden pa khong pan na dak hian la, tua nipi ni zingsang pan a kipan hiang ei guai. Ina tua zong thang pe nuam ing. A hangin a khat veivei ina, tua thuzaksaknate pen thupi hi ei maw. Ina Sani ni Topa maipha zon. Zani siapa kiang na ngen kai ve, a thupi mahmah ka sak loh bang a pelh ngiat lo hi na. Ka pu siam uh bang mate, ka tate mahmah ding zong nu le pate nong nusia, ka pan nusia, tua khit tak ciang tanau vai tua le amah a masa pen ka zi ka sungte a lama dinga zong maw. Tua hi teh hih pen cih khat tawh, nung a i mission siapa zong kidawn lo, a man lang gen khol lo mate. Cih tawh bang bai zong hong pai thei, hong pai thei, hong kheng lo ahi zong inah ci inah lungkim tak mah dinga ko zong ka innkuan uh a thu ngen lawmnu hih lamah hong pai phei, kei le Zozo le Sumpi airport lamah va pai in mate, ko sang bang na tung masa zaw. Halleluiah. Topa Pasian dotna khong na omsak se lo na pai pheisak mate. Hi na, ka lungdam mahmah maw. Hi na, ko innkuan a dingin zong zani zong hun saupi tak na zang ung. i pawlpite hi ta leh, tampi na gen ing mate, thungetna hong phawk theih nadingin Pasian mi khat in ah i biakinn hong sik cih pen thupi hi. Halleluiah. Amah bang khatvei hong paina hi in ah, ken zong paipai sa ka hih tak ciangin na kin pha lo. Amah USA khawng tua khit tak ciangin ah, Korea pan a sang man in ah mun tuamtuam va pai in mate. Hi in ah Malaysia pen pai a tamzaw hong paipai ding a sa. Hiah Sia Liante khawng zong ken a tamzaw hong pai khin ding a na ngaihsun in ah, tu tunga te bang a khatvei na pian vive mate. Hi in ah tua ahih manin ah Pasian in ah mi tuamtuamte hong puak, tua pen na thungetna hi mawk hi. Halleluiah. Ka thungetna hi. Hih lai ei tavuan bel thu ngenngen ding, Pasian maipha zong ding, Topa'n kul a sakte hong puak ding. Tuni a hong puakte khawng Topa'n kul sa hong puak hi. Halleluiah. Mualbem khawng pan tua khit tak ciangin ah, ka zahzah pawlkhat khua tuamtuam pan puak lai ding. Biakinn ah pen beh om kei, minam om kei, Pasian mite hi hang. Halleluiah. Khua om kei, Topa maipha zong, Topa tawh a kinaite a pulpit biakinn i cih pen amah tawh a kinai penpente a inntek ding hi mai ta. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I biakpiakna nuamsa ing. Khitui tawh Topa'n biakpiakna hong luisak zel. I Topa mah phat ding pahtawi ning kilawm pen hi. Halleluiah. Khatvei tua Jesu khut beng ziazin pahtawi sin ding na hi guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I Topa sia hong paite na teci hong pang zel uh hi. Biakpiakna sungah nuamsa hong ci. I biakpiak sialsial in ah kum 9 sungah Topa'n tuni dong khitui hong piak den pen ka lungdam mahmahna khat hi. Lungtang i sunkhiatna mun ah Kha Siangtho nuamsa hi. Halleluiah. ZCA pawlpi a biakpiakna lui dingin pen na lungtang hong sungkhia in. Jesu min tawh kimuak hi mawk ahi ve. Lungtang sungkhia, sungkhawm leng maw tua lai mah Kha Siangtho nuamsa lua hi ven. I kitangsap ciang hong khoih, hong lawng, i phawk lohte hong phawksak, i zawh lohte hong zosak, i nawk zawh lohte hong nawk zosak. Biakpiakna lui khawm ni. Tuni zong hong kikhawm pakpak lo pawlkhat hong mu ing. Nuam mahmah ing. A hang in ah biakinn ah nang ngiat in Topa maipha na zon a na suahtak pen manpha mahmah hi aw. Manpha hi. Zani in nai 1 sa dektak ta. Hiah Nu Niang in ah a na buaipih zel Peter pa mate. Hi in ah ken Nu Niang i buaipih tunga hong khak pen zani sapan ka hih cianga ka bombi teng lian hiah sia siamte tawh keu lai va pai phei sawm mate. A hang in ah khanin pen khanin sa a vanglian zaw a neite hi hang. Halleluiah. A lau ngiat lote hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu a ngai a gualzote hi ve. Ken amau kiang ci e, hong hih kik peuh mah leh hong sam o. Zingsang lam nai 2 nai 3 leh hong pai ngiat ding. Kua nang simmawh. Leitung lamah zong zukham khawng tak cia kua, kua hia simmawh cia kitom ngam hi leh, hih khanin Jesu in singlamteh tawh a zawh dikdeksa, galmante in a salmatte a kaih bangin mi khempeuh muhin a thetlan a auhlan khutsiamte, mibum siamte mai-ah gualzawhna la Jesu min tawh en lau ding khat zong om lo hi. Halleluiah. Thu-um mite Topa'n hangsanna hong guan ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciang na kim na na tua bang thupiang om leh Jesu min, Jesu min paulap inla Jesu min tawh na nial ngiat a lau a lau lo photphot ding. Halleluiah. Khanin cih pen mangkhawng sia in ah i mu thei lo in ah a lau kilau thei ve. Thu-um mite pen a lau a lau lo photphot ding. I Topa kiang pa vangliatna om maw om nai lo cih tua bel ei kiapna khawng tawh kisai ve. Phamawh nai lo. A lau a lau lo phot ding. Bang hang? Jesu in a zawhsa hi ven. Halleluiah. A zawhsa hi ngiat. Tua hi tak cianga a video ka muh tak cianga kei bang, hih dana khanin khat in bawlsia thei maw ci-in ah na thangpai mahmah. Thungetna zong phawk ni Peter pa maw. Zanhal zong a lawmnu pen nau suak ding a va paipih. Suak lo, suak thei lo a ciah kilehpih kik. In a zingsang lam nai 4 khawng sa dai ve. Hi in ah zatote in ciahsak kik mawk ai ciah maw. Hi in ah a na lawmnu la naupai buai mahmah amah lah. Ken nungak hong video khak pen zani taksa lian ka hih cianga a lawmnu la hih zah taka buai ah a lawmpa i ci lai le bang cih peuhmah ding ci-in ah. In ah tuni hong kikhawm lote lakah zong mate, i pawlpi sung haksatna nei khat om leh tuni-in i donghute, itna banzalte lu muh hi a kisem mawkmawk hi lo in biakpiakna a lui hi hang. Halleluiah. Note in keimah nong bia ding uh a ken na an teuh thupha pia in, na tui teuh thupha ka pia ding a, note lakah natna ka lakhia ding hong ci ngiat hi. Halleluiah. I biakpiakna hi, i biakpiakna hi den tak ciah upate in inn tungah kei bang nung in ah tungno kim kikhawm hia, kim tuni kimno piak ding bang tukal vai kibehlap kei in ah kipia kha lo in ah den ciang piak pan hi lai in ci-in ah kim Tungnote nupa hong kikhawm kha hia, tungnote? Hong kikhawm lo maw? Kim zong kikhawm lo maw te? Hi na Kim. Tungnote zong thungetna hong pai leh pia ding cih leh amau zong hun a pai lo zel ahih cianga. Hi na sun la na se kisem tek maw te, kiom lo thei zel ahih tak ciangin ah tua, dena dong hu maw te, nungkal a piak ding pawlkhat kipia nai lo zong om kha ding. Hi na tua khit tak ciang nausia cih khong na om kiukiu maw i pawlpi sungah. Hi na, mimal a ko siate hong pha zo vet nawn lo. Nidang dan maw, nidangin tun pen a cimawh zaw deuhte kiang kitai bek hi na. A inn lusik a hong kipai lo, gentehna in na inn mah thu kingen ziahziah no in hong kilut kia le zong hong telsiam phot ding. A hangin emergency deuh teng a va delh zel hi ung cih maw. Tua hong gen nuam ung. Tua ahih manin ah pawlpi sungah zong, kha va kei ni. Haksatna na neih leng sam in, dena cih mah bangin cycle i neih le a kizang hi maw. A diakin ah kha nin khawng ahi zongin ah haksatna khatpeuh tua bangin ah kha thu tawh kisai bang na neih leh hong sam in. Kei bang ka lawp mahmah nam hi. Kum ngah kitel thei lo, bangcih ding ka lamet bei lua na cih leh hong sam in. Phone pan a lem leh phone pan thu kingaihsak ding, a nai leh hong kitai ding hi lel. A hangin ah hong kisam lopi khat kiangah hun mawk bei lo ding, a kisamte hun pia ding. Halleluiah. Thu-um mite tuni a kipan tua ding na ki-ap lecin, tuni a Bible study sungah Topa a dinga siangtho tak kikem a, a Pasian a ding a ki-apte pen a hi maimai te a kizang lo ding ci. A manpha zaw diak te a kizang ding ci ngiat hi. Halleluiah. Thu-um mite pen i ut bangbang a i kam khawng a pau buabua dingte hi lo. I ut bangbang ne muamua dingte hi lo. Topa in mimal khat kim telsiamsak ngiat ta hen. Tua khit tak ciang khat om lai. Ni thum ni a i home cell zong, hiah sawtnote pawl mate thupi mahmah. Home cell in ah kikhawm lo napi in ah, home cell a thupisak lo khangno pawlkhat zong Topa in a thupisak thei ding thupha hong pia ta hen. A pio ta in ah Zoom khawng a kitu maimai hi peuhmah lo hi. Siate tawh naitak a i kinaih theih nading kivaihawm ahih manin pawlkhat bang a mimal a kizawn tangtang hong pai lo hi lai ve. Hi na, sawtpi tak omkhawm lo kha mai ding hi. Malaysia maw, hun tomno i ngah sungin Topa maipha zong khawm ni ci hong kizawn bek ahi ve. Hong kizawn bek ahi ve. Pawlkhatte. Tua hi tak ciangin a kiphawk siam in Topa in thupha hong pia ta hen. Mi sagih giat khawng ta kiphan in ah hun mah kihawm thawh mahmah ahi ve, nai khat sung bek khawng maw. Hi na, picing ngiat ding hi ci hong pai in. Hong pai in maw. Tua zong Jesu min tawh kizawn ngiat hi hang. Zoom pen nai 10 le a langta kipan den maw. Ni li ni thum ni. Ei cell man ciangah extra hong kihsak lai ahi ve. Tua i tel ding maw. Tua hi tak ciangin ah, hun pen manpha hi maw, manpha hi. Tua ahih manin ah i picin deuh tak ciangah siate a ban ahi zongin ah a leader khawng om tak ciangah hong kih ding hi. Ei a makai penpen pa kei kha leng cih tawh kilau ahih man maw, tawh a kih lo hi cih zong hong gen nuam ing maw. Tua ahih manin ah pawlpi a ki-apte ki-ap phei ziau man cih dan hi lo. Ahi na, hi na, tua dan khawng tawh nang zong picing lo ding na hih ciangin, ahi na, ko siate zong khat veivei kong hilh zel uh a kul hi ei tuate khawng maw. Hi na, ei home cell ni khawng mun khat khawng lai khawng na kikhai hithiat. Mun khat khawng a na pak in ah, phone khawng pan a na hih hithiat cih khawng. A taktakin ko muh nopsa hiau lo siaten, Topa'n telsiamsak ta hen. A hangin na home cell mah pai a, thu-um mite tawh na kikholh ding khawng kong deihsak kai ve ua. Topa'n telsiamsak ngiat ta hen. Tua hangah siaten home cell khempeuh hong sai peuhmah lo hi hang. No teng nuam na sa ding, na picing ding cih pen i deih hi ngiat hi. ZCA pawlpi a ki-ap member khat sim pen home cell khawng i thupisak ding pen deih hi ung. Den tak ciangin ah upate siate kikum ding ahi ve. Nidang tak ciangah home cell leader-te tungtawnin haksatna khat tuak in ah Sia Lian Bawi kei ci phei ziau. Na home cell leader pan haksat thuakna thei mah hiam? A ban a ban a, step by step i cih pen mate thupi hi, pawlpi khawng a maw, thupi hi. Tua ahih manin tuate khawng zong kigen ngei lo lo mahmah ahih manin i pawh lua hawi kha tam cih khawng zong tua ka lungsim ah om ahih manin hong gen hi ing maw. Hi na, tun zong ngen gih khinkhian pawlkhatte home cell pai het lo ding hi vo cih kong tel pawlkhat om ahi ve. I pawlpi mi, i group en suk leng kitel mahmah lele. Eng kiukeu lah hong lut sawm vet lo. A na lum hinkhiat hi leh zong phamawh lo lai mate. Tua hi tak ciang hong kial in sawt peuhmah lo hi. Nai khat ahih kei leh nai khat e lang bekbek sawt hi. Tua zong Jesu min tawh a kizasak phapha hi hang maw. Hi na, i home cell member-te a hanciam mahmahte thupi mahmah. Kei bang thupi sa ing maw. Tua ciang i mungno pen zani zan halin ah video call tawh na kikhawl thei ung. Tua zong biakinn ah kimu zenzen khol lo, Ampang ah Pa Tuangte kiangah Ciang Fat ah maw, Ciang Fat home cell member hi. Kei Ciang Fat ah na pai zelzel ka hih man biakinn ah ka kimuh ngei lo hang lungsim kinai takin ah thu na ngen khawm thei ung a, na kiho thei hi ung. I pawlpi member i lam zaw thei lo tampi tak om ding hi hang, mungno maw. A nuk hoi dingin ah amah ciah in ah home cell ah thu ngetsak hi ung. Upate na dong hu, tong hu tawh kha hang a. Mandalay a tun laitakin a nu pen khasiathuai mahmah hi. Zomite lak mah zukham khat mah in na vat lum mawk hi. Ute naute, Zomi thu-um mite lakah thupiang dingin aw ci-in ah ka dip bang vana khai a bang vat hi. Hi in ah ko pastorte ginat loh zong hi mai thei. Ahi na leh no zaknop bek hong gengen, hong kihta lua, hong tai ngam lo, hong mai a det. Mate, kong kai khau tam zong a ci phial ta hi. Maw, thu-um mi vive hi napi in ah i gamtat dante, i khuasak dante tampi tak i kithuilh ding tampi tak om. Amah zong a nu luang nangawn lap man lo, a nu na kivui khin lai. Kaplei vengah hiah khawm liante khua na tung maw. Lungnuam lo i ta cia video call tawh ka call leh, sia aw, kei la nau bangci ka hih ding zong thei, ka inn uh hi, hi en o hong ci hong ensak in ah. Ka nu pen a kilei nai lo hi lai. Tun ken a vai khempeuh ka hawm ding hong ci in ah. I pawlpi mi khangnote lak khawng a tua bang khawng a nei hi a ngei guai. Tunin biakinn a kikhawm teng bek Pasian hong it lo a, i vekpi in hong it hi. Halleluiah. Na piakkhiatte den a sumpi don laitaka a lomtang khat na khiatsuk pen maw, tuni in ah khat in ah Jesu muhna na nei ngiat ding hi ei. Dong hu hoihtakin ngaihsun in. Maw, ngaihsun in. Pi thupi ahi, na biakpiakna ahi aw, na biakpiakna ahi aw. Biakpiakna. Tua ahih manin ah tuni ang kikhawm lo lai pan ang kikhawmte zong, Pa Zo ate khawng bang kikhawm den. Biakinn a mu ngei lo hi hang. A piakkhiatna tawh biakpiakna man cihtakin man maw. Ken thupi sa peuhmah. Tua hangin a den a ka cih pawlpi mi ni sih cih pen a ran thei hiam? Mi tampi takin Topa hoihna a mu thei hi. Ei teng hang bek zong hi lo. Kote pulpit tuang kilang ngun mahmah siate bang mate. Ko hang bek hi peuhmah lo hi. Ken na gen thei zia, i sponsor pen mipite hi. Pawlpi mite hi. Amaute thupha pian Topan pungsak ding, khangsak ding. A sawma khatte uh thupha i piak bang ciang Topan bangbang musak hiam cih leh mate. Pawlpi sponsor ngiat hi uh ci, a ci ngiat hi ngei ken bel. Maw, i sandan a kibat kia le zong. Eite Singapore te huhna, Korea te huhna, Sen te huhna deih mah hang. A masa in ah nang hite member khat nung kiap leh nang pen sponsor hi. Topan tua ding hong zang ngiat ta hen. Halleluiah. Tu laitak na dinmun 100 tawh leng na hih leh Topan 1000 tawh hong lengsak thei lua na hi hi. I biakpiakna pen i tengah i worship, i phatna, i lamna, i dianna bek hi kei. Na piakkhiatna hi aw, na biakpiakna. Na mangngilh vet ken aw. A keh lo ding na deih a leh. Tua i tak ciangin ah na citakin siate tungah tha na ngahna le na ngah lohna khong tawh na khiam mawkmawk ken na biakpiakna. Na Pasian bek en gige inla. Halleluiah. Topa ading na kipiakkhiatnate a khiam lo dingin tuni a thakin ah tua tha kipia nuam hi hang. Khangnote Khazih aituam ahi zongin ah, nupite talent met ahi zongin, Khazih aituam pia khin ta ing, talent met pia khin ta ing ci-in ah a diakin ah sawma khat le mission peuhmah na mawk ngaihsut peuhmah ken. Sawma khat le mission a na khen ding peuhmah a dang peuhmah na pia ngiat ken. Tua pen a ka kitel zaw in na theih nop leh ka inn ah hong pai in, ahih kei leh phone set in, siate hong na dong in, hoihtakin ah hong gen thei ding hi ung maw. Na sawma khat le na mission sum nambat khatna na khenkhia in. Koikoi na tung zongin ah pawlpi manpha, pawlpi member manpha Topan hong suaksak ngiat ding. Na piakkhiatna hangin nang zong manpha ngiat ding. Mite in thusim pha kei le zong tua tegel bekbek a na cihtak le bel Topan hong khahsuah ngiat lo ding hi cih tuni-in ah zaza ken maw. Hih lai mun pan hong gen nuam ngiat ding, hong challenge maw. Hi-in ah thuzaksakna mate le thapiakna maw, a heh hi lo ka hi aw. A lungdam lua. Bang hang hiam cih leh i piakkhiatnate pen pung ziahziah, khang ziahziah maw ka hi ve. Siapa siate ken kente cin a pang ziah. Ko bek a kong zang ngiat lo. Medicine, ha, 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 thum vei tang ci ahi ve. Tua zan hala maw. Ko bek a kong tu dong zang nai kei ve, ha, ha, na sum dek koih ci. Ko koih man lo. Zek ziahziah, Pasian hauhna zek ziahziah. Hong lut zek khe ziahziah ci ka hi ve. Halleluiah. A zek ziahziah hi hang ei. Maw, tua hi tak ciang tam leng bang ci. Tawmcik sang tam leng mah na kisem zo zaw hi ve. Halleluiah. A lamlam a sei deidei om ve om cin ah. Tua sei dei zong ning ing a ci phialte zong Topan a kizatna munah piakkhiatna khawng a cihtak le zong ei a la, ei lam pan zong telsiam mai ding, amah zong tua man na citak mahmah mai ve. Halleluiah. I deihdan kibang lo maw. Ahi zongin a kibang lo tampi tak Topan gawmkhawm ding a, singlamteh bulphuh ding hang a, hehpihna thu bulphuh ding hang a, tua lai munah semkhawm ding hang a, Topa gamzaina nakpi tak kilangkhia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua na dong piak dingin na piak pen mission i sep sang zong tam zaw hi ve ka na tuat ciang. Kha khat a mission i sep pen 5400 tawh mission sem hi hang. Nang i sung pan nong khenkhiat hi. Kha khat in 5400 tawh mission na sep khuan Topan hong pia a, tua i dong hu pen i gen pakpak khol lo hangin ah a tawm pen 6000, 7000 mah Topa in hong zeksak hi. Halleluiah. Lam tuamtuam tawh Topa in i pawlpi hong phung vuaina tunin teci hong pang hi. Khat veivei tua zan khat zan nih na muhna ciang lel tawh na thanemsak kei inla, Topa in a kumin hong tonpihnate hoihtak na lungngai kik lecin na piakkhiatnate thanem kei ni teh. Upa makaite, makai nasepna, aw, septak mah i ci ding hi ci. Makai sem napi cin na vaipuak khawng koih nilnel. Topa in makai khempeuh zong a thakin hopih ngiat ta hi. Tuni-in ah kei tua hong sik lo ding ahi, nang tungah vaipuak hong piak pen nang tung bek a hong sik ding. Kei ka pastor sepna tavuan ka ci kei leh kei tungah Topa hong sik ding, no tua hong sik vet lo ding. Siampi khat tuucing khat a cihtak kei a leh Topa in thukhenna mah dingto ding hi lai ka hi ve. Nang zong tua bang lian mah nang vaipuak lianah siate kong nung cih khak a leh nang vaipuak mah Topa in thukhenna mah nang zong hong dingsak ding. Thungen ding a hong koih maw Topa in nang? Vaihawm ding a hong koih maw? Bang munah hong koih Topa in? Tua hi tak ciangin ah makai khempeuhte zong Topa in na vaipuak pen na biakpiakna hi pah lo hiam? Halleluiah. Tua ahih manin ah, vaipuak a nei vet lo a kipiakhia ziahziah zong i pawlpi ah tampi tak om. Tuate a dingin ah zong tuni maw, a hangin ah bang hang a saupian gen ka hiam cih leh tusung teng pen ko siate nipi sun hong ding pakpak nawn lo kha ding hi ung. A hangin ah i hun pen siate in ah ei kha tha lian hong dimsuk ding uh mate. Ko inntek siate in bel mate, hi in ah a kisam a lo thei lote a kha phial zongin khat veivei a kigen hi mai hi hang. A hang nipi ni pen i kim pen ni ven. Halleluiah. Home cell khawngah tua mi sagih mai khawngah tua na gen leng kuaman za tuan lo ding hi ven. Tuni a hoih pen mun siak hi gen hi ta hi ve. Halleluiah. Topa in a siam ding mi mah kha kim thupha hong pia ngiat ta hen. Nong kikhop zawh kei zong thanem vet kei o. A yang na biakpiakna na kitatsak ken maw. Hi in ah Pasian hoihna mu ngiat ding. Kote khawng zong ZCA pawlpi ka kiap cial ka mel khawng na dong sin le cu tuang kiap thakte maw. Topa in thupha hong pia zaw thamtham ahihna i mel pan zaw kilang ngiat hi. Halleluiah. Kei bang gawm khi khei, gawm khi khei. Sia si kei khai bang hong hehpih luai dih ven, hong share kei liang ahi ve a la phuah ka sak leh. Nong ompihna ken ngai luang cih ka la sak bang pen ka et kik a leh mate. Ahi hang tua lai-a Topa Kha Siangtho hong ompihna mate, i dangtak den pen ahi ding thupi sa ing. Halleluiah. Topa in thupha hong piak khawng tak ciang thunget khawng thupi sa nawn lo. Pasian maipha zon khawng thupi sa nawn lo. A mai khawng a lam khawng dian khawng thupi sa nawn lo. Ama tutna mun pan na tu khiukheu ziau, na gal et hithiatte sang zong nidang mah a Topa maipha i zon tenten lai dan mah i dangtakna mah nisim ah i deih pen ding hi. Halleluiah. Zong nuam pen sia sia dem den hong gen ziahziah hi ve. Hulpipi khawng a Topa mai hi ei a i sangin ah Topa mah i vekpi a kisungkhia in ah i maipha zon tua i pawlpi ah ka khen lah penpen tua i ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua dingin ah zong Jesu min tawh kizasak hi hang. Tu-in ah sia Samsok mai ni aw. Hi in ah sia Pang ding ding amah a tawp dong kiapna sapnop le a sapnop kia le zong mate. Hi in ah khat veivei pawlkhatte in ah siate a na taka ding hi khin tuan lo ko zong amah hong piak le kiding hi in ah hong piak kia le pen kam khat zong kipau ding hi ven lo leuleu. Biakpiakna kiluite hong kizawh dan maimai pen maw. Halleluiah. Sia Lian Mawi dah kizo ngiat in Topa in thupha hong pia ta hen. Nang na pan mun lo khat piat hun kipia lo khawng zong na ciak nuam na hi ve. Ko ka tavuan neihna na khawng zong ka tavuan kipia kei le zong a kiphun lo hi lai ve. Halleluiah. Zang zaw kici lai ve. Topa in telsiamsak ta hen. Na khempeuh pen olno ta ngaihsun ni. Siapa na suak ta tang zang zia. I biakpiak ding to nei guai. Siapa muak ziazia ni Haicin pek pan na sia ta kang pai hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Ai le, i vekin a tukik nei le, tukik nei le, tukik nei le. Siapa in hun hong pia thei man nuam mahmah ngei. Piakkhiatna hat tuak peuh mah cin tha ngai ngei. Hong ciamnuih ding ei, tuni a i don teng vekin puasak leu cin kinuam mahmah ding hi ci dei. Halleluiah. Hei, nuam mahmah ngei le. I pawlpi hong kiap thak ta mai ta maw? Tua pen ken na gen lo kha, a hangin a siapa zum kha nang kah to le na gen ding kai ve maw? A hangin a ZCA pawlpi na kikhentat sitset khin ta ih manin ah tua sumpi don pen siapa mahmah in zong dong hu a khiat hi a, halleluiah. A ciah tak ciang zong a pawlpi ah na hawmsawn thei ding hi, halleluiah. Tua ih tak ciangin ah tha ngah mah kici hi loin, den tak ciangin tha na ngah leh hi a ip sungah guangsak thei cina. Ina, o siapa tung pana kammal hih pen ka nuntakpih ngiat ding hi. 100, ya, Nu Dim bang. Tua khit ciang Nu Niang Thei bang 100. I pawlpi buppi piaksang tamzaw ding hi lai ahi ve. Ei sum nen teng pek khat kha khawh i kaih khop sang maw. Tua hi tak ciang Topa kammal pen hih kia ding na cih leh na guang lian ding. A yang tua i dong uh sum pen dong uh ah pai ngiat ding hi. Halleluiah. Kei zong Topa in laptoh tak ciangah tua pen ka paina munah khaici dingah ka puak ngiat. Tua hi tak ciang siapa hong thauh pak hi ngei. Tha na ngah leh na khia ziahziah un la siapa maw. Na puan khawng uh, na tha na ngah leh hong kisilhsak thei maw, na nai khawng uh kibulhsak thei. Kawlgam pan hong pai siate amau a zang sese, kei zongah amau zinpak. Halleluiah. A upate khawng uh hih puan na silh lo na cih leh nuamtuam mahmah maw. A nai khawng uh nang hih na bulh lo. Pasapi khat khualzin hi ven, ahi na leh zinpak nei kei leh pawlpi mite in bang ci ding maw taw. Tua hi tak ciangin ah i piakkhiat nopna le tuate zong a nasia lua a kihong hi mah hi ve aw. Halleluiah. Topa in mimal khat kim thupha pia ngiat ta hen. Lungdam ei le sia, a tawp dongna hi lian ei. Ai le ni vei, a ni vei hun kipiakna hi mawk in a nuam hang ei. Khut beng Topa pahtawi bek ziahziah le guai. Halleluiah, halleluiah. Ei. Denin a phatna sungah bang ka lungtang kei lo hiam cih leh, hia i singlamteh le ai puankhai in ka lungtang zo mahmah in ah, leitungah ei bek i om zongin Pasian a tapa hong sawl ding hi zen nuam mah sing ci-in a lungdamna ko ing. Halleluiah. Halleluiah. Mi tampi om ciang Jesu hong pai hi lo in ah, ei bekbek leitung i om zongin ah Jesu hong pai veve ding na hi zen hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. In ah nuam mahmah hang i pawlpi, i page na en zel in ah, siapa cihtak mah in ah upna tawh kalsuan ngiat ding hi. Malaysia leitangah gospel Pasian thu gen dingin ah Topa in hong sawl leh hong kalsuan ding hi. Ci ngiat in ah thu ngen in ah Pasian mai zong in ah Topa in ah lampi honsak in ah, i puten bel, bangci dia, i gam miten bel, inntekten bel naupang sa lua. Bel hoih hong sa uh, naupang sa pian uh. Tua ahih ciangah interview hong sam ngiat. Interview kimaitang tuah a, a kusa le khat kiluai kei in ah Malaysia Visa Center maitang face to face kiho setset bek a hong interview. Sia hi kei ni teh, naupang lua teh, na mel bek hoih na ve, naupang lua mahmah teng ci maw. Tua ciang kei zong pastor card lak phei, MC card, sabuai thu phei, a lu sing zel, hi sa zel. Rencia hong kik kei ni teh ci leuleu. Pawlpi pan lai khat nei ngel ci, pawlpi thau khan sa lak phei leuleu, man sa zel. A yang hong kik yang um ngiat lo ahih ciangah a tawpna na zum ang bang kik ding hing ci a. A nu in ah KLCC hong tawh man va kizen, a zum a bang kik va lak ding ci a. A teci thautha tawh ciah sawm ing ngiat ing ei. Halleluiah. Halleluiah. I gam pen amah tawmkhat a hoih nuam se lua. A hoih pen Pasian geelsak ding ci a kei bang um den e. Thu um mi ta din, halleluiah. Tua ciangah a hoih nuam se lua, a hoih nadinga kitok ziahziah kei tu laitak ahih manin ah i lawmten zin diang deih men lo. Tua ciang Malaysia lawaka le ciang go to office ci le ciang aw le pai pah, office a pai. Maitang, a maitang kilak ta, khawngtha nambat lina tulian. Tua hopih phei, a zingpha bia ci phei, man zingpha ci bang hi dang pai diam ci le vocation hing ci ngiat. A bang vocation bang hi ding ci teitei ciangah ei dan hi le Sydney peuhmah uh maw, dong teitei ciang kei zong na KLCC te bang international ah Malaysia Topa in hong laptoh sa ciang tua mu nuam ngiat a hun a ngah hi lo. Ka holiday sung hong pai hing cih lian le bel lungkim a man tum pah lian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthan a tang ta hen. Halleluiah. Eite lam hong hon Pasian hi ngiat hi ei. Tuate teci pan tak hi ven. Amah a siapa bang dotna om vet lo le lamdang sa ei. Kibang lo, i lawmte pawlkhat bang kik ngiat mah teh hehpih huai lua. I paipih tuanpih a nui pen a kik go back ci lian ei ciang a lawmte a maimial kei. Nak hehpih huai hi ven. Malaysia bel tung tai hang lu a sung pai khia kha lo ei cianga hehpih huai mahmah sia tampi tak om. I muh ciangin a Pasian in ah a khatveina veve a lam hong honsak pen Topa tawh ka lungdam hi. Topa tawh teci a pang hiang, Topa minthan a tang ta hen. In ah phatna la khat ka lungsim hong suak in ah music venten a hehpihna tak tumsak a la zong a la thak ci bang hi kei e. Maipha cih tua maw. Topa min phatna la hong sap masa dih ding ei. Teci panna la ci ni ei maw. Topa tungah lungdamna lian lua mahmah ahih manin ah, Topa tungah lungdam kohna la, teci phatna la na mate, Pasian min phatna khat hong nei ning ei maw. Ka bil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nungsak. Ka lu sathau nil ka hai nong tim le sa. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nungsak. Ka lu sathau nil ka hai nong tim le sa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na lamtote kuamah ning ngiam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nungsak. Ka lu sathau nil ka hai nong tim le sa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na lamtote kuamah ning ngiam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man nong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nungsak. Ka lu sathau nil ka hai nong tim le sa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na lamtote kuamah ning ngiam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na ma phat nawn. I vekpi sak khawm ni, Topa phat nawn, nong hehpihna pen. Nong hehpihna uh, oh, a kum penpen tua gun tu hi. Kei le ka innkuanpihte nong thawnsak a, na laptohte kuaman ning ngiam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nong itna tate na mai pha nong ngahsa. Na laptohte kuaman ning ngiam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nong itna tate na mai pha nong ngahsa. I Topa min a sang pen ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah hi le, music team te tungah lungdamna thu a ko hang, i Topa tawh i lungdam hi. Hong ngaihsakte tawh lungdam hi. Halleluiah. La hong i sak ciang kingaihsak le nuam ahi ve maw? Aina, action hong kilak dingin ah hong etsak le nuam mahmah hi ve, nakpi takin ah pawlpi mite hing ngiat na hi man nuam mahmah ing cih tua. A hing ngiat pawlpi hi ta ngei. Halleluiah. Ei dena nauapna khawng i zak toh ciangin ah, i thulu zong Topa hong telsak tawh kituak mahmah in ah, i thulu dingin ah hong khangtosak Pasian hi ngiat hi. Halleluiah. A khangto ngiat ding deih Topa bek om hi. Leitung mite eite khangto ding deih ngei lo hi. A hiang Pasian bek khangto ding deih hi. Cih tua tawh a kihongsa ding milkin Topan a thupha hong pia ta hen. Thuman nihna ci ni, dena teng khatna hi hen la. Nihna ah hih ciang ka tun nadingin ah thungen ngen khat na min tua in ah ka nu hi. Thu na ngen ngen in ah aman hih ciang tun in ah, aman hong dampih nawn lo hangin ah hih ciang tun ding aman mu khin hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin nakpi takin ah ka lungdam a, ka angtang a, phawk lo thei lo hing ka paipai in ah. Tua ahih manin ah Topan thupha hong pia in ah Haicin khua ah tawm hong kimeihsat lai dingin ah teng in ah ZBCM pawlpi ah church pastor sem in ah inn 70 inn khat a pawlpi kem in ah Topan zi hong pia in ah tua pen numei mah hi. Halleluiah. Ka lawmnu pen Gosing pan hi in ah, Tedim ne pan hi in ah, Topan tanu hoih mahmah khat hong pia in ah, tu bangin ah kalsuan in ah pa tawh dam lai in ah sanggam pen khat, pasal khat nei in ah ko unau nih a pha hi ung ci. Tua teng zong a thakin ah kigen nuam hang. India ah Madras a kici 96 ma maw? 96 hi tan Chennai kici in ah min a kilaih. Tua tengah kum 7 le lang um in ah kum 2 pawlpi New Life Zomi Church ah kum 2 sem in ah church pastor mah, cia inn lam 17 patin ah sem in ah, Topa in ah hong tonpih sia cih a tom in ah pulak nuam lai ing. In tua ahih manin ah Pasian hoih lua mahmah ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam a, Malaysia kal masa suanna Topa in hong kalsuansak in ah, a vai bang kim lem in ah, a hia siate bang zong deihtakin ah hopih in ah hong zin muak in ah, pawlpi mite zong maitai in ah hong zin muak in ah, a pulpit limci mahmah bang nong luahsak uh pen kua hang hi zen ding hiam ka ta, Jesu hang hi zen ahih manin ah ka lungdam a, a siate le makai vaihawmte tawh nakpi takin ah ka lungdam hi. Mimal kim Topan thupha kim ciat ta hen. Lai Siangtho tel PowerPoint zong kisuahsak in cin. Jeremiah 24 a neu 6. Jeremiah 24 a neu 6. Tua Topa kammal sim masa leng ut hi hang. Jeremiah a lian 24 a neu 6na sim ni. Amaute limtakin ka kem ding a, hih gamah ka la kik ding hi. Amaute ka khangtosak ding a, ka susia kei ding hi. Ka suan ding a, ka motkhia kei ding hi. Topa na kammal thupha hong piaksak ta hen. Thukhun thak a khat sim lai ni na, Peter nihna a lian 3 a neu 18. Peter nihna a lian 3 a neu 18. Topa kammal sim nuam hi hang. Topa kammal Peter nihna a lian 3 a neu 18 sim ni. Hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem zaw un. Tuhun a kipanin a tawntungin amah in minthanna ngah paisuak ta hen. Amen. Topa in a kammal i tancian thupha hong piaksak ta hen. Hih tengah i et ciang Lai Siangtho i tel tawh pen hong khangtosak nuam ngiat khat om in ah, tua in ah Pasian hi. Nisim in ah i theih semsem ding thu khat bek leitungah om a, nisim in ah i theih beh semsem ding le van inn i ciah ciang a, van inn ciah kawm, van inn maingat a pai man tua i pai kawmkawm a i theihna khang toto ding pen Jesu i itna. Halleluiah. Jesu itna pen telza semsem nuam ding ci ngiat. Tua ahih manin tuni in ah ei piangthak thu-um mite in ah Jesu ompihna, Jesu itna pen a tel semsem dingah Pasian hong khangtosak nuam hi gige ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin khatna bangin ah a uh lei la kik nuam cih leh i khantoh nadingin Pasian bel ni. Amen. Nahum 1 neu 7na ah, Topa hoih hi, lungkham mite huh a, amah bel mite bangci limtakin kem hi. Amah a belte kem hi, ci hi. I bel le hong kem zo mahmah Topa hi. Malaysia Topa i belh kei le bel operation tam mahmah hi. Topa i belh kei le bel a lauhuai tam mahmah hi. Nisim hi den kei hi. Ahi zong Topa i belh leh zani sangin tuni hoihzaw, tuni sangin zingciang hoihzaw i cihte pen ei thu-um mite bek tuam neih ngiat hi. Bang hiam cih leh, tua ka lawhsim ka lungtang bang hiam cih leh, van tawh kinai semsem ih man hi. Halleluiah. Leitung bel zani sang tuni sia zaw, tuni sang zingciang sia zaw ding hi. Leitung hi a, thu-um mite, vantung pai dingte, vangam ngah ding a tate, Jesu Gumpa Topa sang a tate hi leh zani sang zingciang van inn tawh kinai zawte hi hang. Tua hangin a awngawng zo hi hang. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua pen tu zingsang in ah limtakin ah hong kempa in Pasian ahi hi. I khantoh nading bulpi in ah Pasian a bel ding i hih ding thupi hi. Pasian i bel le man hawlkhia lo hi. Pasian i bel le cimtak lo hi. Pasian i bel nak le i belna zahzah ah ei teng thak bawl den hi. Pasian i bel nak le i belna zahzah ei a hoih pen hong gelsak den hi. Jeremiah 29:11 bang ci, mailamah ci ngiat hi. I mailamah eite a dingin a hoih pen Topa in hong gelsak hi. A sia khat zong pha lo hi. Pasian gelsakna sua siam lo hi. Pasian gelsakna sia khat zong kihel lo hi. Tua ahih manin nuntakna, Pasian tonpihna, Pasian bel a, Pasian hong gelsak nuntakna i maban ah zong limci lem den hi. I Pasian nasepna, i Pasian thugenna, Pasian in kiu khat pan mai panna, Topa i biakna, Pasian i maingatna, Pasian i belh zawh laiteng, Pasian belhna sungah i om zawh laiteng, Pasian belhna sungah Topa lamlahna i zuih zawh laiteng, ei deihna bek zui lo in ah Pasian deihsak bek i zuih zawh laiteng, Topa belhna eite khangto ngiat in Topa in deih hi. Halleluiah. Ci zen hi ve, Lai Siangtho i sim masak hum mahmah zen lo maw? Amaute ka botkhia kei ding, ka pungsak zaw ding Topa in ci ngiat hi. Tua punna sung kha lam zong Topa in pungsak ding hi. Na kha thupha san in Topa in pungsak ta hen. Na taksa thupha san in Topa in pungsak ta hen. A pung vive ciat in Topa in thupha pia ngiat ta hen. Khut beng in a Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Pasian a sia dingin ah khatvei zong eite hong lamen ngei lo hi. Pasian in ah a lawhsam ding khatvei zong hong lamen ngei lo hi. Pasian a phuhsa ei ama pawlpi ngiat hi hang. Halleluiah. Hih a pawlpi khatvei zong a sia dingin deih ngei lo hi. A hoih ding, a hoih penpen ding, a siam penpen ding, a khangto penpen ding, ama upna sungah hi ta leh, a leitung vai mahmah zong a lungkim zo den pen ding. Haksatna thuak ta leh, dahna thuak ta leh, tuate tungah zong dahdah nasem zo pen ding. Lungkham sinkhamna a pua zo pen in Topa'n deih den hi. Halleluiah. A thupha bek hi tuan lo hi ei. Thupha bek gen kei ni, thupha bek lak kei ni. Haksatna bangbang piang ta leh zong a do zo ni, a kimansa nuam ni. Topa'n nang hong it ngiat hi. Halleluiah. Thupha bek tawh i tai leh haksatna i tuah ciang kibuk thei hi. Haksatna tawh taina panin ah Topa minthanna hi zaw hen na cih zawh leh na mai-ah na mang kihong ziahziah ta ding hi. Halleluiah. I UN vai teng Topa'n a sem thei lua hi ven. Tu zawh kum 10 ciang Malaysia panin ah a leng ziahziah ding vive hi ta hi hang e. Halleluiah. Halleluiah. Sanzaw mel tuak lo ni hi a guai. A senior nia leng ding hong cih hong khat hong suak leh. Kum 20 val om khit teng leng ding. A lom in ah vantung gam thu hi lo hi cia lom a kila thei hi. Halleluiah. Lawmten vantung gam na tung diam cih leh a lom a kila leh tung mah ding ci maw. Tua zong thupi sa a lom ci a na thupi. Bang hangin maw cih leh ken pawl ngai lua ing ci na hong sai. Halleluiah. Malaysia panin ah dena siate gen mah bangin ah Joseph bangin i sanggamte ding, innkuan a ding, i Zomi a ding, mangthang khate a dingin ah ansa a sawk dingin ah hong tun pek manin i gam pan Pasian thei kei le zong hih teng pan Pasian theihuai mahmah. Bang hiam cih leh i mai-ah pen gam thumna le gam lina van ahi hi. Halleluiah. Pasian tawh kinai sem ding ahi tengah. Pasian tawh i ta Malaysia na kimuh kei leh gam thumna kimu zo nawn kei ni te tuan in. Gam nihna nam lai am inla Pasian tawh kimuh sawm in. Gam thumna na mang kihong ziahziah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Gam thumna mang kihon leh zong gam lina van dong a ding. Tua zong zong leng uh ting. Pulpit mai a kah ciang, ai ke Pasian zong i kah ciang, gam thumna dei bek tawh kap kei in. Gam lina ngai in kap lai in. Khan lai in. Gam lina pen tawntung nopsakna hi. Deih ngetnget ci nawn lo, lungdam kohkoh kia hi lo, phatphat ding hi lai. Nopci tak nuam ding i mai ngat hi cih tua thakin gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah a khat ei khantoh ding Pasian beel ni cihna sungah Pasian a beel nuntakna bang om hiam cih thupi mahmah. Pasian i bel leh a hoih pen hong gelsak Topa hi. Pasian i bel leh i ngaihsutna zong Topa'n uk hi. Pasian i bel leh i ngaihsut zia zong Topa'n hong kilamdangsak ding hi. Ei mi ngaihsutna khong bel tuni hau zok ding khong khat veve ki-ut ahi ve. Daupai vat ding hong ki-ut ahi ve. Tua pen ngaihsutna, ahi a Pasian a pen tua hi lo, aman ei tawh kum lo. En amah toto hi thei lo. Pasian pen ei le Pasian kizopna, en Pasian lo tawh hi thei lo. Ahi a Pasian pen ei lo tawh hi thei. Aman ei hong dong ngei lo a vai. Ahi en amah i dot kul. Tua ahih manin ah Pasian tawh lo hi thei lo ahih manin ah i ngaihsutna Pasian hong uk naknak leh bangci ding? I khantoh ngai hi. Halleluiah. I deihte Pasian deih lam hi peuh leh i khantoh ngai hi. I duh i ngaih zong Pasian phal, Pasian piakte hih nak leh i khantoh ngai hi. Bang hang? Nang limtakin kong kem ding hi ci Topa. Kong susia kei ding hi ci. Na khangui hong kong muisak kei ding hi ci. Kong khangtosak ding ci-in Topa'n hong kamciam ngiat hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Jesu theihna i khantoh ding zong Topa'n deihsak hi. Jesu a theite kuate hiam cih leh Topa kammal hih Lai Siangtho tawh a nungtate na hi gige. Amen. Amen. Topa deihna bang hiam? Hih Lai Siangtho pen Pasian hopihna hi, hih Lai Siangtho bu pen Pasian hopihna hi. Tua ciang Topa in i hopihna bang? I thungetna hi. Na siapa gen, i thungetna hi. Thu na nget mun le Topa hopih mun na hi ve. Topa telsiamsak ta hen. Pasian aw za thei lo na cih det kei leh Pasian kammal a sisip tawm kha hi ding ahi ve. Hih tam sim nang Pasian aw kiza ahi ve. Halleluiah. Topa'n telsiamsak ta hen. A lampi a niam khin hi ven. Khatna, en Pasian hopihna thungetna. Nihna, Topa hopihna kammal simna. Hihte nih lo tawh tapidaw kipan thei lo hi ngiat hi. Topa'n telsiamsak ta hen. A nihna kong vaikhak nop in ah, tha kong pia nop, nihna i khantoh nadingin kisuankhia ding hi hang. Kisuan ahih kei leh kiluikhia ding hi hang. Bang hiam cih leh kiluikhia cih ciangin ah i hihna khempeuh niamsak ding hi hang. I la khat om ve leh, ei kimangngilh bawl photin i Topa liansak ni. Tua a ci zo den in Topa mimal kim thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei i kimangngilh zawh zah dong ngaihsutna Topa lunggulh in ah i kiluina ka, i kisuankhiatna Topa in hong palhsak ding hi. En un, David kumpipa in bang ci hiam cih leh, mun dang ah ni 1000 om sangin nangma inn sungah ni khat om ka met zaw hi ci. Ka lung a tai zaw hi ci. Nuam ka sa zaw hi ci. Ka ma kihong zaw hi ci. Ka daupai zaw hi ci hi. Nangmah tawh ka kinai zaw hi ci. Kumpi a ci ni 1000 a septe lungkhamna hi ding ahi ve. Sinkhamna hi ding ahi ve. Thu vasat khiat leh gamsiatna hi ding ahi ve. A gam a kaih khiat leh gamcim ding ahi ve, kumpi gam. Ahi zongin tua teng niainuai sangin ni khat bek na inn sungah ka om ka met zaw hi a ci ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ei teng tawh i inn ah i om ciangin ah bang ne ding i hi hiam, bang meh ding i hi hiam, bangci sum zek ding i hi hiam cih i lungkhamna nangawn ah, tu sung teng den ah nai 9 panin ah tu kikal Pasian inn sung na tut khit pen na kha nuntakna pen a kiluilui khia hi ta hi. Halleluiah. Na maban a kihong hi ta hi. Halleluiah. Nang pen kalthak a suan hi ta ngiat teh. Halleluiah. A khangto khin ta hi teh. Amen. Na kiangte kiang lawm aw, na khantoh mah tak heng ei, na kici duh khat vei peuhmah. Halleluiah. Thu lim ngaih hong sa peuhmah ei, khangto peuhmah tak ci na kici duh kiangte kiang khat vei peuhmah. Halleluiah. Kei zong ka mit phe man kei, no zong na mit phe man kei, nuamsa kei heng ei, na pawlpi uh nuam ei. I khantoh nadingin a kisuan ding hi hang. Pasian zia pen, Pasian nasep limlim pen i theih dingin a khatna a suanpa hi hang. A susia lam hi ngiat lo Pasian le a susia cih pen kisai ngiat lo. Zong kizom kha lo. Amah pen suan ngiatngiat pa hi. Nang le kei nuntak nadinga singlamteh tungah a tapa hong suan mana a hing hi ve. Pasian a suan lo hileh nang nuntak nading, kei nuntak nading, Pasian suan lo hileh hell a manawh hi hang. Hong lehkai in Jesu in nang tankhia, Pasian hong suan lo hileh tapa ei a dingin ah, hong luikhia lo hileh tapa ei a dingin ah, tuni hell khuk a suan ding hi hang. I Lai Siangtho simna en ding hi hang. Ka suan ding a, ka votkhia kei ding hi ci-in ah. Tua tengah bang hong hiam cih leh kamciam khat hong pia hi. Tuni-in thu um ei a tate tungah zong kamciam khat hong koihsak a, a suan dingin hong koih hi. Na ngupna pen na suan hi hen la, na ngupna tung panin zong mi kisuan lai hi ta hen. Halleluiah. Nang phatna pen Topa lungdamna hi hen la, tua Topa lungdamna pen nang phatna sungah hi hen la, tua nang phatna pen zong mite kisuanna hi ta hen. Nang la na sak ciang mite in tha ngah hen la, mite in la phat nuam ta, la sa nuam ta hen. Nang worship makaih le sa Topa in hong ompih hen la, Pasian minthanna hi masa hen la, a nihna mite no suahna hi ta hen. Nang thugenna tungah Topa hoihna kilatna, Pasian minthanna hi hen la, na thugen sung panin ah a zate in kisuan ngiatna hi ta hen. Nang biakinn ah a maigual a tu-in, a nunggual pen a tu zongin, na tutna hangin na kiangah te ding Topa, mite in Topa muhna hi ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Na kam pan a pusuakkhia i pumpi tungah lei pen a haltum thei lei hi. Na lei zong Topa phatphatna hi ta hen. Na kam panin thuhoihte kipusuakkhia ziahziah ta hen. I kisuan ding tampite lakah a vekpi-in ah na khempeuh i khut vih nangawn Topa minthanna kisuan ding kisam hi. I khekhai nangawn Topa minthanna kisuan ding kisam hi. Topa min thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in thupha khat teitei a suankhia mi Topa in hong suaksak ta hen. Nang tung pan mite in Jesu hoih mah zen si cia maw? Ithuai mah zen si cia maw Jesu aw, a cihna dingin Topan nuntakna thakin hong siam ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a botkhia ding, a susia ding, a lakhia ding, a hemkhia ding cih pen ama ngaihsutna tawh kituak lo hi. Tuni nuntakna Pasian ngaihsutna tawh kituak lo bang om hiam? A botkhia ding, a susia ding, a hemkhia ding, a lakhia ding cihte pen Pasian deihna tawh kituak lo hi. Na nuntakna phawk den in. Pasian nang pen bang tawh kituak ding hiam cih leh, a suan ding, a tui buak ding, a an pia ding, a tui pia ding, a khangtosak ding, a zem ding, a puah ding hong deih hi. Halleluiah. I puah ding tampi tak om lai hi thupna sungah. Ei tengin hih AC aircon nuai-ah Topa phat i nuam i sak laitakin i sanggamte nuamsa tampi tak om lai hi. Tuate a suan ding Topa nang na keng deih hi. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi mission sem nei man ka lungdam mahmah hi. Pawlpi maw mission a sem na sem lo kilamdang hi. Mission a ding a sem limlim pawlpi hing hi. A hin pah kei leng a hin lam man aw hi ta hi. Amen. Ka cih nopna sum lo hi. Sum ngei ngiat lo hi. Lai Siangtho ah Pasian deih loh khat om hi. Tua kan leuleu ding hiam? Kisuan zia tawh kisai in ah Pasian in ah a bawhkhiat nop nam khat om hi. Tua kihilh nuam hi hang tuni in i kidop dingin ah. Tua pen ama thu a mang lote Pasian botkhia nuam hi. Johan sungah en leucin, en lehang 15na kimu hi ven. Amah tawh kizomte gah ding. A gah lo hiangte bangci, Mate sung khawng mualtung thilhnate ah Jesu thilhna bangci, kisatkhia ding hi. A tomin gen leng thuman lohna bel a kihong ngiat hi. Lai Siangtho thuman lohna bel deih, thumang lo bel deih ngiat lo Lai Siangtho. Leitung kideih ngiat lo. Zong kizang thei ngiat lo hi thumang lo khat. Dang peuhmah. Lawm aw, nang hi sam kei teng maw, na kidim na kiate kiangah. A deih kideih ngiat lo. Thumang lo pe hi thei ngiat lo. Na sawl hong en teitei, sawl bek hong sal lai. Ei sal le kilawm hong sal thei lai pawh om ahi ve. Aina, tuate pen song kideih ngiat lo. Leitung kei lo van hong kideih ngiat lo. Van a thuman ding khat hong hilh khol ning, vantung gam tung ding pawl. Halleluiah. Pasian phatphat i ci ciang leitung phat zaw kei le van hong kideih ngiat lo ding hi na ci. Na kiate kei na ci dih vo. Halleluiah. Halleluiah. I sep ding khat bekbek om van a. Pasian phat ding. Pasian phat ka sungin zo teng ci teng van a kideih ngiat lo hi pah phat ai. Halleluiah. Halleluiah. Ama phatphat dingte hi mawk hi ve. Halleluiah. Pasian a bawhkhiat nopte kuate hiam? Ama thumang lote. Amah tawh kizom ngiat lote. Kei bang leitung thu ah mi lawhcing khat en lehang a thumangte na hi gige hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Obedience is the basic of success, ci-in a Mangte na ciamteh hi. Thumanna in lawhcinna i zungpi na hi hi. I thuman Pasian thu i nial a i man kei leh, Pasian deihte deih i cih theih kei leh, Pasian phalte nek le dawn a i nek kei leh, Pasian deih loh pipi sep lai siah pen Pasian eite pen hong botkhia thei na hi gige hi. Ei kibawhkhiat namdan hi lo hi. Ei kinawlkhin namdan tei zenzen lo hi. Pasian in a khinte kuaman la tum zo ngei nawn lo hi. Pasian a ci vele a kammal ah ama honte hon hi ngiat. Halleluiah. Kuaman khak zo lo. A yang Pasian khakte leuleu kuaman hong zo lo. Tua ahih manin Pasian lungtang na hon zawh nadingin ah Pasian thu mang in. Halleluiah. Na lungtang Pasian, na lungtang, nang lungtang tawh Pasian lungtang hong in. Pasian lungtang kong hon dan hon hi tuan lo hi. Na lungtang pia in. Biakna i cih pen lungtang piakna na hi gige hi. Upna na hi gige hi. Kisinna hi gige hi. Kiluikhiatna hi gige hi. Tuni a khangno tampi tak mah khangnote in tha kong piak nop. Pasian zat theih laptoh nuntakna i cih pen Pasian mai-ah ei level tung panin ah i kiluikhiatna na hi gige hi. A tomin halleluiah. Halleluiah. Tua pen tu-in Pasian eite pen i khantoh nadingin ah a kisuan ding in ah Topa in hong lamen den hi. Tua hi pen thu-umte in gamtatna, gamtat hoih nuhek zong kisin ding hi hang. Ei a teng bel a tamzaw kei bang piangthak kong um hi. Piangthak lo ci leng a heh nuam ding vive hon khat om ding hi hang. A piangthak vive ten tuni-in ah gamtat pianthak hi ciang kisam veve hi. Tua pen pianthak khin ten tuni-in ah i kisuan kei leh, i kiluikhiat kei leh, i pianthakna pen lawmte hong huatna hoih kha ding dah huai hi. Ken pha ding hi hang. Mihing pen sia hi hang. Mihing pen gilo hi hang. Pasian mai kuamah man zo lo hi hang. Ahi zongin Jesu Gumpa Topa san khit nak leh i nisim i khelh nadingte, i nisim khelhte Topa mai-ah pulakna Topa hong maisak zo lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak i mawhna khawng, mi ei tungah mawhna khawng, mawhna ciaptehte tawh hong na neih leh khatvei thu ngen in. Nang tungah mawhte na maisak loh ding pen Topa deih pen ahi hi. Topa thumanna zong ahi hi. Halleluiah. Hong kisimmawh piante khawng zong thu ngetsaksak lehang a tawpna hong it pen lel ding hi. Bang hiam cih leh tua khek thei pen tuni i neih a nungta i biakpa Pasian ahi hi. Sep lah khat zong nei lo hi. Tuate i gen ciangin ka phawk khat om hi. Malaysia card tawina nute card i tawi ding Topa in sep lah nei lo hi. Card tawi khinsate appointment tampipi Topa in sep lah nei lo hi. Gam thumna dong Topa sep lah nei lo hi. Van inn dong a ding Topa sep lah nei lo hi. Tuni um photphot in, sang photphot in, kilui khen, kisuan khen Topa mai-ah. Na khitui a tak hiam Topa mai-ah? Pasian maipha zongin Topa in eite hong thaksuahsak, hong khangtosak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah Pasian i piakkhopna zong i pawlpi pen Pasian phuhsa ahih man hi in. Pasian hih a pawlpi pen a khang dingin ah deih den hi, hong lamen den hi. Halleluiah. Zong khang takpi hi hang. Topa ompihna i pawlpi in ngah hi hang. Tua pen nuam mahmah hi hang guai. Amen. Hong khangsak lai ding hi. Halleluiah. Topa in thupha pen naupang bang ka lai sai 180 kim om hi maw? Hong piang lai ding, a nei lai lo teng gawm lai leng bang zah pha ding. 400 bang pha ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciah tua zah taluan Topa in hong khangtosak ngaihsun leng Topa hang hi zen a. Amen. Na nasep ding uh lian semsem hi. Zatse pawlpite, na mission sep ding uh lian semsem hi. Topa in a sem ding Topa in thupha pia ta hen. Na vision Topa in zaisak ta hen. Na muhna na zonnate Topa in khangsak ta hen. Pasian tawh na kinai Topa in behlap ngiat ta hen. I khantoh nadingin Pasian bel ni. I khantoh nadingin kisuan khia ni. Halleluiah. Halleluiah. I khantoh nadingin Topa a sianggel sak loh hi cih umin telin sang ni. Halleluiah. Halleluiah. Nang a siacip ding Topa in deih lo hi Malaysia panin. Nang a piangthak ding Topa in hong deih hi. Gam thumna panin nang a siacip inn lamah kik ding Topa in deih lo a, a mainawt ding Topa in hong deih hi. Halleluiah. Malaysia panin ah sanggamte en zo ding Topa in Joseph a nuntakna Topa in hong deih hong lamet den ahi hi. Halleluiah. Kei zawngkhal pen in ci kei in tunin. Nang na kiniam ngaihsutnate Topa mai luikhia in sungkhia in. Topa mai khatvei sungkhia khawm dih ni tuni. Topa lai mai thak hong gelhsak ni hi ngiat hi. Khatvei mahmah i tak kei zaw ding ngei keng. No zong mu ngei kei nute. Maw hi teng lianah. Topa hong gelsak ni hi ve. Khatvei kisungkhia khawm ni. Kisungkhia ni cih ciah nang kisungkhia in kong ci kei, kei zong a kisungkhia hi. Topa mai zong khawm ding. Tangthu i an hi Topa in sak ding hi munah. Halleluiah. Halleluiah. Na ma khempeuh kihongsak nuam ta hi Topa in. Halleluiah. Halleluiah. A kihongsate hon beh ding Topa in pia lai ding hi. Halleluiah. Vai neite vai hong liat behsak ding Topa in a hoih lam hong gelsak ding hi. Amen. Amen. Topa in sem thei hi. Tua manin Topa maipha a zong khawm vekpi in dingto in ah, Topa ka hong kipia nang a dingin ci-in ah, Pasian maipha Praise and worship te tawh, hehpihna tak tawh, music te tawh, Topa mah i omna tek panin ah, ama i na nuamte na in ah, ama ngaihna sungah a thanem laite zong i omna tek pan mah in ah, Pasian mai zongin hong sangin ka nunna Topa nang a dingin a ci-in ah, Pasian maipha zong khawm in i vekpi in ah thungen khawm ziahziah in ah, Topa phat khawmin Topa bia khawm ni cih tua kipulak nuam hang. Topa ka hong kipia nang a dingin, hong sangin ka nunna a tualniam ka nunna hi kha ding hi Topa hong sangin. Maban nei nuntakna kha ding Topa, ka maban hong kipsak in thupha hong pia in ci-in ah i vekpi in ah Pasian maipha zong khawm in ah, i lungtangte Topa pia in, i leitung mitte si in, i kha mitte tawh Topa en in. Hei ah i kha i singlamteh bang Topa hong itna hi den ahih manin ah, tua mai-ah i Topa mai singlamteh mai Topa mai zong in ah i vekpi in thungen khawm ding hi hang. Topa ka hong kipia nang a dingin. Oh, hallelujah. Ka nunna ka hong sang in aw. Amen, hallelujah. Ka sianna om lo zong, ka pilna om lo zong. Hi mah ei Topa. Hong sang in aw. Khatvei lai Topa ka hong kipia nang a dingin. Topa ka hong kipia nang a dingin. Oh, na khut sungah ka om. Na khut sungah ka om, hong sang in aw. Ka siamna om lo zong, ka pilna om lo zong. Ka siamna om lo zong, ka pilna om lo zong, ka nunna tualniam zong, ka nunna tualniam zong, hong sang in aw. Hong sang in ka nunna Topa mah kisukkhia ziahziah ni ute naute, amen. Hong sang in ka nunna Topa aw, na min thupi nading, amen. Thupi nading. Oh, hallelujah, amen. Ka hihna bangbang in nang in hong pom inla, na deihna mun peuh ah. Kiman nading om lo ka hi zongin, kiman nading om lo ka hi zongin, hoih ding na cihna peuh ah hong koih in aw Topa. Hoih ding na cihna peuh ah hong koih in. Oh, bel lei a sempa na deih bang a bawlpa. Bel lei a sempa in na deih bang. Oh, kote zong bawl in aw Topa na deih bangin. Kei zong bawl in aw na deih bang. Oh, hong sang in aw Topa nuntaknate, amen. Hong sang in ka nunna Topa aw, na min thupi nading, amen. Na min thupi nading hong sang in, ka hihna bangbang in. Ka hihna bangbang in. Nang in hong pom inla, na deihna mun peuh ah. Na deihna mun peuh ah hong sang in. Mihing i a et bang hong et lo aw, mihing in a teel bang hong teel lo aw. Ute naute, Topa teelna lamdang hi. Topa nang le kei hong teel ngiat hi. Mihingte mitmuh bang Topa mu lo hi. I Topa na hat lohna le kei teel hi hong mu hi. Nang in a hat lo pen, nang hong na teel zo. A hat lo keimah zong hong sang in aw Topa. Keimah zong hong sang in aw. Hong sang in aw ka nunna, amen, Topa. Hong sang in ka nunna, Topa aw. Amen, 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 amen. Hallelujah. Na min thupi nading hong lua un. Oh, nong itna bek hi ei Topa. Nong itna bek hang hi ei. Nong itna hong ban lo hi leh Topa, nong itna bei thei leh ka tate hong ban zawn lo ding zah nong itna. Oh, na mitnau ta tawh nong kem a Topa, lamsuk lamto ah nong veng a Topa. A lauhuai vai tuamtuam thusiate hong pem Topa, lungdamna kong ko. A sia ding deih ngei ngiat lo Topa, hoih pen deih ngiat Topa, lungdamna kong ko. Nangma thumang ngiat ding hong siam Topa, lungdamna kong ko. Nangma itnate, nangma upnate a zaizaw thukzaw khangto ding deih ngiat Topa nangmah na hi. Oh, halleluiah. Vantunga i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sung a hong genta, Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen Jesu in kei hong itna mah hi ve. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Oh, ya la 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 la. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong khatvei lai Topa phat khawm lai ni. Amen. A hong itna, hong piak Lai Siangtho sung a hong gen pa. Amen. Hei, hih mah ei Topa itna hi ei. Lai Siangtho kigelh hi, halleluiah. Nang le kei itna kigelh hi. Oh, tua Jesu hi, amen. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Hei, oh, amen, amen, hei, hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong, khatvei lai Jesu hong it man, amen. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Topa Pasian lungdam ung. Tuni biakpiakna, deih-nget tawh biakpiakna, na kammal tawh biakpiakna, biakpiakna kisunkhiatna tawh biakpiakna, phatna tawh biakpiakna, pumpi painget biakpiakna le online pana Topa biakpiakna khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Amen. A santak biakpiakna hong suaksak ta in. Amen. Tuni biakpiakna lui mimal kim tungah nuntaknate khangtosak zaw ngiat ta in. Amen. A beisa sang khanto lam manawhsak zaw inla, nangmah itna tel semsemsak zaw ta in. Amen. Nangmah muhnate kitel semsem zaw ta uh hen. Amen. O Topa, nangmah khangto ngiat a, teci muanhuaite suak ta uh hen. Amen. O Topa, tuni hun khempeuh nong zawhpihna lungdamna kong ko hi. Maban masuan khempeuh nangmah khut sung apin, Jesu kha bek min suang ki-apin, lungdam ko-in thu ka ngen kote bek kote biak Pa Pasian aw. Amen.